Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ Wakatano wa matukũ 25, mwai nĩ wa thanthatũ, mwaka nĩ wa 2021. Nĩenda kũkethya watinda ata na ndiũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendo wa saa 1:30, ala nĩ masaa ma Africa ya umĩlonĩ wa sua, na nĩenda ngũnengelelye maũvoo o tondũ matũvikĩie mesanĩ yitũ ya vilingi wa maũvoo. Ũla ũkũndetheesya kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda, nyie nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta kũtambũka kauntinĩ ya Kitui. Kĩmanza kya silingi trilioni 1.4 kũvathwa kwaĩlya maendeeo kĩsũanĩ. Komanda wa volisi Masakũ kũkũlya ene nthĩ makwatĩanĩe na volisi kũmina mĩtuo mĩthũku. Na mũtandĩthya ũmwe kwĩyĩuna kumana na viasala wa kũtuma iatũ atũmĩĩte taili ngũũ. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũkethya ĩngĩ na na ũthokya. Twende kũneenany'a kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ, ĩla nĩ Facebook at Mũtongoi, kana Facebook nĩ Mũtongoi TV, Twitter nĩ Mũtongoi TV Official, na ĩndĩ ũtũmane mũkuvĩ tũma kwa 23915. Twĩambĩĩa nĩ kana Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta nĩwambĩĩisye ndambũka yake ĩlembetanĩ ya Ũkamba, vala kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ Uhuru wavika kauntinĩ ya Kitui na avingũa kanisa wa Marian Shrine of Our Lady of Protection, ĩla yĩ kĩsionĩ kya Mũseve. Uhuru eĩatĩanĩe na ndongoi ya kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, ngavana wa kaunti ya Kitui, Charity Kaluki Ngilu, katĩ wa atongoi angĩ. Uhuru eĩkwatiw'a kũtambũka kauntinĩ ya Masakũ kwĩ matukũ 28 ma mwai ũũ, na kaunti ya Makueni na Kitui ĩngĩ o matukũ 29 ma mwai ũũ, nĩ kyumwa kyũkĩte. Stephen Mwema nĩwatũmbanĩsya ngewa isu kwa ũliku. Ũmũnthĩ Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta nĩwakwatĩe na ndongoi syĩ kĩvathũkany'o sya Ũkamba kũvingũa kanisa wa Marian Shrine of Our Lady of Protection kũya Mũseve, Kitui ya katĩ. Ũmwe wa ndongoi sya Ũkamba ila syĩthokete kyathĩnĩ kĩĩ nĩ ngavana wa kaunti ya Kitui Charity Kaluki Wangilu, ũla akathĩĩe ĩtambya ya kũvingũa kanisa ũũ ayasya nĩ kũtetheesya kũmina mĩtuo mĩthũku kĩsionĩ kĩĩ. Siku ya leo ni siku ya furaha sana. Mi niko na furaha tele kwa sababu the dream of this shrine has come to reality. Na sisi tunasema asante sana kwa Mungu kwa kazi ile amefanya na kanisa Katoliki kufanya kazi kwa miaka hiyo mingi, na niseme tuko na furaha sana. Mwaka wa 1993, hii community hapa ilikuwa imeanza a small dispensary hapa juu, na tukaja tukajenga dispensary. Hatukuwa tumeona uzuri wa eneo hii, na hatukuwa tuko na ono ya kujua ya kwamba siku moja si ka dispensary kadogo hapo juu, tutakuwa na shrine hapa Museve. Nilikuwa ndani hapa, nilimwambia president ya kwamba sasa hii ndio itakuwa Bethlehem na New Jerusalem yetu hapa. Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta aineenea kyathĩnĩ kĩĩ nĩwatũngĩa mũvea kanisa kwa kũendeea kũthũkũma na silikalĩ ĩvinda yĩĩ ũwau wa corona ũkũnĩte ũkwati na mĩvea kĩvathũkany'o vaa Kenya. Kenya is a God-fearing nation that has always enjoyed and been thankful for divine blessing, grace, and protection. In these trying times when the ongoing COVID-19 pandemic has tested us to the limit, we shall and always are eternally grateful for the divine favor that we have enjoyed. And even as we thank the Almighty for his protection, we must not take it for granted, as we all together must continue to be on our guard against this invisible enemy. I state categorically that the religious sector in particular, has been a steadfast partner of the government in spreading the gospel of adherence to our health and the COVID-19 guidelines and protocols. And for this, through their chairman, Archbishop Muheria, mimi nasema asante sana kwa vile mmetuunga mkono. O ĩngĩ, mũsumbĩ nĩwatũngĩa mũvea kwa ala mambĩĩsye kanisa ũũ, ayasya ĩĩ nĩ nzĩa ĩmwe ya kũete kyeni vala ve kĩvindu na kũete wĩkwatyo kwa ala mekw'ĩte ngoo. To witness this dedication and consecration is a reminder of the very special place of religion in our society, and we turn to our faith for guidance, solace, inspiration, hope, and providence. This shrine is the fruit of many faithful hands, is the result of 6 years of sacrifice and generous giving by the parishioners of Kitui and many other faithfuls here and abroad. This is the Catholic way. I'm so pleased to have this shrine here because it will change the landscape of this county. Kwa sababu, unajua iko pahali watu wanaenda, na hapo pahali ni pabaya sana. Kwa hivyo tukiwa na watu wale wanataka kuomba Mungu, waache kutembea pahali panaitwa Mbitini. Hiyo ni shetani kabisa. Si mnajua huko Mbitini, wale tunajua. Tuombe sana. Sasa watu wakija kutoka pahali wanatoka, kwa sababu tuko na watu wanatoka Kajiado, Kisii, Kisumu, na wapi, na wapi, na wanaenda kwa daktari anaitwa Stephen Mwema, Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV. Kũngĩ nĩ kana mũnini wa mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwatambũka kĩsionĩ kya Nakuru. Ruto nĩwatũla mũtĩ atongoi ala maendee na ũkũnĩa maleve walany'o wa BBI. Ĩngĩ Ruto nĩwathingĩlĩla vata wa maendeeo vaa Kenya, na mũno kwa ene nthĩ ala mekalaa mĩkalĩle ya nthĩ mũno. Ruto eĩatĩanĩe na atongoi ma kĩũteti ala meũmũkwata mbau. O ũndũ matukũ maendee na ũsonga, now'o maũndũ ma ũteti vaa Kenya maendee na ũkwata mwaki. Mimi nataka niwaambie vile vile ati sasa wanatuambia ati tupeleke Jubilee, ati tupeleke kwa kitendawili. Mimi nauliza nyinyi Nakuru, nauliza nyinyi Nakuru, muko na masaa ya kwenda kufundishwa kitendawili? Hawa mahasla wako na time ya kufundishwa kitendawili? Mimi nataka niwaambie wale wanatushurutisha ati wanataka kupeleka Jubilee huko kwa kitendawili. Namo matukũ ma ũsakũani mũnene no maendee na ũthengeea. Kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, mũnini wa mũsumbĩ Doctor William Ruto na kĩkundi kyake kĩla kĩkwĩyĩta Hustler Nation nĩmatwaĩĩsya maũndũ ma ũteti kũya kaũntinĩ ya Nakuru, vala ndambũkanĩ ĩsu maũndũ ma ũsakũani mũnene ũkĩte mwakanĩ wa 2022 mavikĩĩa na ũneenanĩw'a nĩ atongoi kĩvathũkany'o ala meĩatĩanĩe na Ruto. Atongoi asu nĩmenda atongoi ala angĩ ma kĩũteti na ala maendee na ũsukumĩĩa kwĩthĩwe na kũvĩndũwa kwa katiba mambe kũsoma katiba ka oyuyu ũndũ kekũweta ĩũlũ wa ũsakũani mũnene. Tunaelekea, tuko kama 13 months away to general election katika taifa letu la Kenya. Nataka niombe Wakenya ya kwamba katiba and other related laws in matters election, sisi kama Wakenya tuzishikilie na iwe msingi wa kutuongoza katika uchaguzi unaokuja. Maneno ya ati-ati na stori nyingi na mbwembwe na vitandawili, kila kitu lazima tuweke kando. Tuongozwe na katiba katika taifa letu la Kenya, na kila mtu aiheshimu katiba. I would wish to ask that you pray for this country. You pray for our country, Kenya, as we continue to pray together with you, so that we may also be a country that follows the laws that are in our books, the laws that are in our constitution, so that we do not become a country where whoever is in power is able to bend that power to do whatever they want. Chebukati nasikia akisema hakuna pesa, sijui ya uchaguzi ya nini. Wengine nasikia wakisema wata extend the election. Don't dare to do that. Kwa sababu hiyo, unataka kuleta shida kwa Kenya hii. Wanakenya wanajua siku ya kufanya uchaguzi ni siku gani. Si mnajua namna hiyo? Let's go in the ballot. Kila mtu ule anataka aende kwa sanduku, tutupe kura, Wanjiku aamue ni nani anataka. Wanjiku is the priority of the country, of the nation. Kwa hivyo, hao wanazungumza lugha yao huko, hata kutakuwa na extension, kutakuwa na nini, extension of what? Tafadhali, wakati wako ukifika, kwanza unakuwa mpole, unakuwa mpole. Wakati wako ukifika, wakati wa kuondoka, ondoka tu pole pole. Hakuna haja ya kubadilisha sheria. Ondoka tu pole pole, patie huyu mwingine mkono. Hauna nguvu ya kuamua, ni hawa wananchi wanaamua, na ndio maana hawa waliamua kanisani hapa. Si hiyo ni ukweli? Ndeto ii nĩsyakwatwa mbau nĩ mũnini wa Mũsumbĩ William Ruto, ũla nĩwe eĩtongoesye ndambũka ĩsu. Ati wanatuambia ati shida ni katiba, tubadilishe katiba, tuweke vyeo ya viongozi, ati wananchi watatosheka na vyeo ya wananchi. Nyinyi mnakubali? Nyinyi mnakubali? Sisi tunawaambia, my friends, wajinga waliisha Kenya. Hamuwezi kutuambia ya kwamba ikibadilishwa katiba, viongozi wapate vyeo, mgawane mamlaka, ati mwananchi mdogo atafaidika. Sisi tunasema wachaneni na katiba, tuunde sera itakayoweka pesa kwa biashara ya mwananchi, itakayolete kazi kwa mwananchi mdogo. Hapo ndipo tutakuwa tunabadilisha Kenya. Ruto nĩwaweta kana kĩeleelo kyoo nĩ kũseũvya silikalĩ ungu wa kyama kya UDA, vala waweta ũtongoi ũla ũkethĩwa ungu wa kyama kĩu kya UDA ũkethĩwa wa kũtethya ene nthĩ na kũmokĩlya ene nthĩ ala me nthĩ. Tumesema serikali tutakayounda mwaka ujao, hatutaanzia juu, tunaanzia chini, mahali mwananchi yuko, pale kwa mama mboga, pale kwa mtu ya wheelbarrow, pale kwa mtu ya mkokoteni, pale kwa makanga, pale kwa mtu wa bodaboda. Hapo ndio tutaweka pesa ya serikali, ndio tuondoe umaskini na tujenge Kenya ambayo inafaa Wakenya wote. Nyinyi mnakubaliana na mimi tutabadilisha? Mnakubaliana na mimi? Atongoi asu maneenea kyathĩnĩ kya kũng'aĩw'a ndeve kwa Bishop Doctor David Macharia wa kanisa wa Full Gospel Church kauntinĩ ya Nakuru. Tũitiana na ngewa ĩsu nĩ kana mũneeni wa silikalĩ Cyrus Oguna nĩweethĩwa atambũka ngalĩko sya kĩsũanĩ vala eĩatĩani na Regional Commander wa kĩsio kĩu John Elungata. Aineena ĩvinda ya ndambũka ĩsu, Oguna nĩwaweta kana silikalĩ kya silingi trilioni 1.4 kwondũ wa maendeeo ma kĩsũanĩ. Ĩngĩ, Oguna nĩwaweta kana silikalĩ nĩkwĩthĩwa na mawalany'o ma ũndũ wa kũendeea kũsiĩĩka kũnyaĩĩka kwa ũwau wa corona. Angelina Muse nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Aineena na aandĩki ma maũvoo kavindanĩ kala watwaĩsya ndambũka yake kauntinĩ ya Mombasa, mũneeni wa silikalĩ Cyrus Oguna nĩwaweta kana silikalĩ ta yĩyumĩtye kũete mĩlati ya maendeeo vaa Kenya nĩ kana kũkĩlya ũchumi wa nthĩ ya Kenya. O na vamwe na ũu, Oguna nĩwathingĩlĩĩla ekali ma kaunti ya Mombasa ũsesei aimakũlya mavikĩĩe kũlivotia syĩko sya ũvungũlu wa mũuo nĩ kana kũete ũsesei isionĩ sya Mombasa. Hakuna tukio litatokea bila mwananchi fulani kuwa na taarifa hizo. Kwa hivyo, kama sisi sote tunachangia kwa usalama wa nchi, tutakuwa salama zaidi. Tukiangazia hasa ile taasisi ya chini kabisa ambayo ni nyumba kumi. Maanake hapo ndio kila kitu kinaanzia. Kwa hivyo, tushauriane na tuongee na viongozi pamoja na balozi wa nyumba kumi, na kila kitu kitakuwa sawa, hasa tunapoangazia mambo ya usalama. Ũneeni wake wakwatwa kw'oko nĩ Regional Commissioner wa kĩsũanĩ John Elung'ata, ũla waweta kana silikalĩ ta yĩyumĩtye ũndũ vatonyeka kũkitana na syĩko ila syĩetae ũvungũlu wa mũuo na vamwe na ndawa sya kũmila kauntinĩ ya Mombasa. Elung'ata nĩwaweta kana ta mavikĩĩte kwĩkĩa mbĩnĩ andũ ala matoesyaa viasala sya kũta ndawa sya kũmila na ala matoesyaa syĩko ila itonya kũete ũvungũlu wa mũuo kĩsũanĩ. Najua wengi wenu mngependa kuuliza juu ya usalama katika sehemu hii, na yeyote ambaye anajua ambaye amekuwa akifuatilia anajua kwamba pwani imekuwa salama kwa siku nyingi sasa. Hata wale vijana wetu ambao walikuwa wanasumbua watu na vipanga jioni, wameanza kujitokeza na kuomba msamaha kwa jamii na kusema hawatataka kuendelea na kazi hiyo tena. Lakini pia, kwa upande wetu, tunaweka mkazo kuhakikisha kwamba uhalifu wa aina hiyo unapotea. O na vamwe na ũu, Oguna nĩwaweta kana mbanga sya lelũ ta syongelekete kwa kĩwango kĩnene vaa Kenya, aikũlya ene nthĩ, mũno mũno ndeleva, syĩthĩwe syĩ metho kavindanĩ kala ikuĩte akua nĩ kana mbanga ivikĩĩe kũoleka. Kwamba ajali za barabara zinazidi kila uchao. Kufikia mwezi wa 6 mwaka jana, kuanzia mwezi wa kwanza hadi mwezi wa 6, kulikuwa na ajali 2015 hapa, ama tuseme ajali 1500 na kitu. Kufikia mwaka huu ni ajali 2070 na kitu. Ina maana kwamba kuna ongezeko la asilimia zaidi ya 30, licha ya kwamba kuna vizuizi. Kavindanĩ kau, Oguna nĩwaweta kana myanya ya mawĩa 3000 kwĩ amũika ta ivikĩĩte kũkwatĩkana nĩ kumana na mĩlati ya silikalĩ, vala weethĩwa aithũima mũlati wa waki wa nyũmba sya ndĩvi ya nthĩ wa Pakistan, vala weethĩwa atambũkĩte mũlatinĩ ũsu na Regional Commissioner wa Kĩsũanĩ, John Elung'ata, o vamwe na aũngamĩi ma mũlati ũsu. Hizi nyumba ama miradi hii ni njia mojawapo ya kuongeza nafasi ya kazi kwa vijana wetu. Nimeelezwa, nimefahamishwa kwamba kwa mradi huu wa Buxton hapa ni kwamba itakuwa imezindua nafasi 3000 ya kazi kwa vijana wetu. Pia kuna watu, nadhani nimeelezewa na mheshimiwa kwamba kuna vijana 50 tayari washapewa mafunzo kutoka kwa NITA ambao watapata kazi hapa hapa. Kwa hivyo ni jambo la kujivunia kwamba wale ambao wanajenga mradi huu, wale ambao wanafanya kazi hapa ni vijana wa hapa hapa pwani, hawatatoka sehemu nyingine. Serikali imeweza kuwekeza pesa karibu shilingi trilioni 1.4, ukiongeza pesa za CDF, yote inakuwa ni trilioni 1.4. Hiyo ni 1 trillion 400 billion. Pesa nyingi sana. Ukiondoa ile ya CDF, utakuta kwamba serikali imewekeza shilingi trilioni 1 hapa pwani. Kwa hivyo tunashukuru kwamba mradi huu unaofanywa kwa ushirikiano na serikali na mwekezaji wetu, mheshimiwa hapa, utatufaa sana sisi watu wa Mombasa. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Komanda wa volisi Masaku Isa Mohamud nĩwakũlya ene nthĩ makwatĩanĩe na kũthũkũma na mũvea wa volisi kũvetanga syĩko sya ũsangĩli kĩsionĩ kĩĩ. Isa ĩngĩ nĩwaweta kana volisi nĩsyĩyumĩtye kũkitana na syĩko sya ũvukany'a na syĩko syonthe nthũku kĩsionĩ kya Masaku. Daniel Mwongela ena ngewa ĩsu kwa ũliku. Komanda mũnene wa maavisa ma ũsesei kauntinĩ ya Masaku, Bwana Isa Mohamud, nĩwony'a wĩtano kwa ene nthĩ kũkwatĩana na maavisa ma ũsesei nĩ kana kũmina syĩko sya kũvukywa kwa syana nini ila siendee na kwĩkathĩĩa kĩlĩonĩ mbunge kya Mwala, vala kĩko kya oyu mĩtũkĩ nĩ kĩla kya mwĩĩtu wa myaka 16 na ũla wasomeaa sukulunĩ ũmwe wa sekondalĩ kũya Meru, kwoneka ĩtina wa kwĩthĩwa aaie mwakanĩ mũvĩtũku. Cases of defilement, but we are addressing the same through the community, and most cases are before court. And we had a case of in Athi River, where we had a child who disappeared last year, who was in a secondary school, but we recovered her yesterday from Githurai. She was 16 years old. She was in Form 2 in Meru, and we recovered the child, and also we have suspects who are in custody. They will be charged before court. So those are, we did an intensive investigations to secure that child. Ũngĩ Mahamud nĩwaelesya kana maavisa ma ũsesei nĩmeũkwatĩanĩa na ene nthĩ nĩ kenda kũmina syĩko sya ũvungũlu wa mũuo na kũĩkĩĩthya kana isio syonthe vaa kauntinĩ ya Masaku nĩsyeethĩwa na ũsesei ũla waĩlĩte. There's nothing much worrying. There's good relationship between the community and the police. Extremely, the best within Machakos County, to be precise. So we need just to enhance that and improve on where we think that we are not doing our best. And there's room for improvement always. Otherwise, so far so good. We're very happy. Ndaneenea ĩũlũ wa syĩko sya nzovi mbatane na ũtũmĩi wa ndawa sya ũmila ungu wa syana sya mũika, nĩwaelesye kana silikalĩ nĩyovotoete kavyũ ũkũlĩ nĩ kenda kũmina nzovi ĩsu mbatane mũthemba wa kalũvũ na ila ingĩ itũmĩawa isionĩ ingĩ vaa Ũkamba. Ndaelesya kana maendee na ũtwaĩĩsya mĩsako na vamwe na ene nthĩ na maavisa ma nyũmba kumi nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana nzovi ĩsu nĩyaminwa kũu Ũkamba. Otherwise, on issues of illicit brews and drugs, we are working on them. And we have dealt with so many issues of Mbiuni, particularly in Mwala. That's where we have illicit brews, not any other place. In Mbiuni is there we have illicit brews and we have dealt with that. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kauntinĩ ya Masakũ, kĩlĩonĩ mbunge kya Mwala. Na ĩndĩ ngewa ĩsu ya Daniel Mwongela yĩtũnenga ĩvuso twose ũthyũmũo wa ndatĩka nini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Vilingi wa maũvoo. Vandũ va kũketha mbesa ve mũyo va aĩmi ma Kyuso Mwingĩ, yu nĩvatw'ĩkĩte ndoto. Aĩmi aa ala mosyao moo mendekete vyũ, yu maina soko kuma ĩla ũwau wa corona wavikie vaa Kenya. Na soko yaitũ ĩvaarĩa na thooa wa kuma kwa kĩlo silingi 65 mpaka 120. Na mwei wa thanthatũ wĩthaa ĩ ĩũlũ vyũ, iwe vikaa 120, iwe vikaa 120 kwa kĩlo. Oyu mwei ũũ wa thanthatũ ve kĩndũ tũnaata, twĩnaaketha. Nĩasya no twĩtisye mũsaada kũla kwĩ silikalĩ nũndũ ona myaka mbingĩ tũendee no ũtemangĩa nzĩ. Nũndũ ndĩ na vaita kwitũ. Ngavana wa kaunti ya Kitui, Charity Kaluki Wangili, nĩwathokeie aĩmi aa na amatha ũnĩ mũseo masiĩĩe wasyo. Nĩnĩsĩ kana nesa ki, ithyĩ kwitũ nĩ kũmatetheesya nũndũ wa kuma vaa distance ya kũthi Mwingĩ na kũthi Kitui nĩ vaasa. Ĩndĩ nĩngũmantha ũndũ na nĩngũneena na County Assembly, twĩthe na ngalĩ itonya ũmakuĩa na ikamatwaĩa etha nĩ Ilovi na ikamatwaĩa etha nĩ Mwingĩ. Kũatĩanĩa na Lina Mũsangi wa thanthatũ ũũ ũkĩte na wa kyumwa, aikũetea livoti yĩ mwanya ya ũũ wa ndũlũ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kwa mbau tina, kwa mbau tina, tina ĩngĩ. Wathi wa Mũkamba ũla wĩ kĩtumi nĩ Mbenga. Na Mbenga yakĩte ndala vaa Mũtongoi TV. Nũndũ Mũtongoi TV nĩyo ĩtongoetye kũtanĩthya, kũkwetea wathi wa Mũkamba wa Mbenga. Nayo Mbenga wathi nĩũmpovete ũla kĩlũmyo, kũmini, kũmaanisha nũũngwatya we. Na ĩndĩ nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya nthĩnĩ wa Fresh Monday nĩ Kyavya Ngwatĩlo, nĩ Kyavya Ngwatĩlo wa kelĩ Ngũi Ngumbau Edition, wa katatũ nĩ Wendo Wednesday, na wa kana nĩ One Man Guitar Live. Na ĩndĩ wa katano, kĩũthokea request syaku ĩmwe kwa ĩmwe, na nĩngĩ nĩ kĩlungu kya Benga Nation. Kuma saa 7:30 kĩla mũthenya nginya saa 11 sya wĩoo, nĩ kwĩthwa nithyĩ tũtongoetye nthĩnĩ wa kũtanĩthya. We are the Benga Nation. Komana nakwa kĩla wa kwambĩlĩlya, wa kelĩ, wa katatũ, na wa kana, na wa katano. Ndikũetea kĩlungu kya nĩ Kyavya Ngwatĩlo. Mbĩte DJ Biado wa kwitũ wa mũsyĩ. Nĩ Kyavya Ngwatĩlo. Twĩthĩane. Ũilye ũu, ũilye ũu chokola we, ũilye ũũ. Aiye, aiye, nini mũndũ ũya, ndene? Ũilye kĩndũ kyaetwe nyũmba ĩ mbaka. Aiye, ti mbaka. Ninye nĩthiĩte. Ũũ nĩ soda, atende, nyanonete soda na injini tu. Ĩĩ yĩtawa no go zone. No. Aicho kwata vu. No zone. Ĩĩ, ndũkaivu. Yu wanje ndi wandũmĩa kyaũ yu. Mũndũ awĩa. Wenda ũvĩa kũ kwakwa? Sawa. Wenda ũvya. Ai, nako nĩ soda mwaki. Kwanĩvĩka. We, mbesa nĩ nzeo. Kambuni wa yĩia wa Meru Highlands Dairy nĩw'o ũtongoetye kwa ũseũvya wa yĩia ĩla ĩseo vyũ vaa Kenya. Nĩtũseũvasya yĩia mũthemba wa Lisha Fresh na ĩla nĩ ĩseo vyũ kwa mũsyĩ waku w'onthe, na ĩngĩ twĩ na Maspoa ĩla ĩtonya kwĩkala myei ĩtatũ ĩtathũka. Na no ũthooe Lisha Fresh kana Maspoa ndukanĩ yonthe ĩla ĩ vakuvĩ naku. Na ĩngĩ no ũkwate yĩia yitũ kwĩsĩla wholesalers na distributors maitũ vaa Kenya yonthe. Kwa maũvoo mbeange, neenany'a naitũ kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0788024381, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla info@meruhighlands.co.ke. Lisha Milk, chaguo letu, afya yetu. Are you looking for a TVET accredited college to enroll in? Do you want to translate your passion for beauty into a successful career? Linton's Academy offers you TVET accredited diploma and certificate programs, including skincare, makeup artistry, beauty therapy, and nail technology. Our world-class trainers guarantee quality education in a friendly and well-equipped environment for you to join the global beauty business. Join us for the May intake and learn about prestigious cosmetic brands in the world while standing a chance to work for our partners. For more information, call us on 0714 870 037 or visit us in Westlands, Ken Road Towers, third floor, on the northern wing. Linton's Academy. Nĩ mũvea nũndũ wa kũendeea kũendany'a nakwa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, na nĩũthokya ĩngĩ tũtambany'e ĩmwe. Mũandĩki mũnene wa kyama kya alimũ kya KNUT, Wilson Sossion, nĩwatia wĩa kyamanĩ kĩu. Sossion atia wĩa ũsu mbee wa ũsakũani wa kyama kĩu, ũla ũvanĩĩwe kũtwaĩw'a mũthenyanĩ wa ũnĩ. Nĩkwĩthĩĩtwe na kũlea kũeleanwa katĩ wa kyama kĩu kya KNUT na mũvea wa kũandĩka alimũ wa Teachers Service Commission. Have today decided that in the interest of Kenya National Union of Teachers continuity, its membership, myself, I hereby today, the 25th day of June 2021, bow out of Kenya National Union of Teachers leadership honorably. I shall remain loyal to Kenya National Union of Teachers, and I will always be available to advise and support the leadership of the union. I trust that the government of Kenya, as I exit, because I've always been argument that as long as Sossion stays, the government will not release union dues. I'm making this passionate appeal, which international unions have done so through writings to the government of Kenya. I trust that the government of Kenya will find it necessary to allow union dues to flow to Kenya National Union of Teachers again. Mavinda maingĩ ĩla andũ mamina kũtũmĩa kĩndũ nĩkĩkaw'a ĩtheka. Ĩndĩ kwa Richard Mulu, ũũ nĩw'o wĩthĩawa wĩ mwambĩĩo wa kũtũmĩa taili ila syamina ũtũmĩwa. Mulu nũtũmĩaa taili ithi kũseũvya iatũ ila syĩsĩwe ta mĩkalya kana akala, vala ũthũkũmĩte wĩa ũũ kwa mbee wa myaka 15. Kennedy Mũlinge nũmũthokeie, na ĩĩ nĩyo ngewa yake. Mavinda maingĩ nĩ ala twonaa taili sya ngalĩ syathela manyala, taw'o mwĩso wa taili isu, na mavinda asu maingĩ nĩmo tũkothaa kwĩkya taili isu ĩtheka. Ũvathũkanu na kĩĩ, kwa andũ angĩ, mwĩso wa taili isu ngalĩnĩ nĩw'o wĩthaa wĩ mwambĩĩsyo wa wĩa wa taili ii, nũndũ nĩw'o makwataa mawĩa. Komana nake Richard Mulu, ũla nĩ ũmwe wa andũ ala matanĩaa kũthela kwa taili ii, nũndũ kumana nasyo kũthela, wĩa woo wa kũseũvya iatũ kuma tailinĩ ii, iatũ na ila syĩsĩkanĩe kwa ĩsyĩtwa ya mũkalya kana ĩsyĩtwa ya ũvatĩthya wa kala, wĩthaa wa kũnwa njeki. Richard ethĩĩtwe aithũkũma wĩa ũũ kwa myaka 15 kũvikĩa oyu, ĩtina wa kwambĩĩsya wĩa ũũ mwakanĩ wa 2006 na kũkosekana kwa mawĩa Kenya nĩkyo kyamũsukumie kwambĩĩsya wĩa ũũ. Nĩnamanzie wĩa nyie ta mũndũ. wambaĩa weethĩa ndikwona vandũ ndonya ũkwata wĩa. Na neethĩa eka nĩyũnge na wĩa ũũ wa ũtema iatũ, nũndũ ve atumĩa angĩ anyanyawa matemaa iatũ. Ũtũĩka ũũ aũkwatie kumana na kũsyaĩĩsya andũ aingĩ maituma iatũ ii, na kwa ĩvinda yĩla wĩthĩĩtwe aithũkũma wĩa ũũ, nũtonyete kwĩtha ayĩũngamĩa kĩlungu kya 50 ĩũlũ wa 100 kya mavata ma mũsyĩ wake. Kũsisya na kwĩka, ndũsomaa kuma vandũ, nĩ kĩndũ kĩtaa kũsisya na kwĩka. No twĩkaa o maũndũ ala twĩthĩaa tũvangĩte kwĩka, ũkethĩa o ta tasyo percentage ya 25%, 70%, 50% katika mathĩna ala twĩthĩawa namo, ũkĩthĩa nĩnasolve. Ũkwĩthĩa ti 100%, lakini 50% nĩnasolve mathĩna ala nĩthĩaa nĩ namo. Taili sya kũseũvya iatũ ii aumasya va, na nĩ nzĩa syĩva taili ii syĩsĩlaa nĩ kana itw'ĩke iatũ? Material tũkwataa kuma kũũ katika kũũ kũliĩlwa maaũ. Nĩkw'o tumasya material, tũteawa na andũ aa maliaa maaũ. Kana tũkĩthi yard kwa mũndũ ũla wĩna ngalĩ mbingĩ, kana mũndũ ũla wĩna matinga, tũkathi yard kwake, akathi akatũtea. Process ya mbee nĩ kwatwanga taili. Ya kelĩ nĩ kũtila sole. Twĩtila sole tena. Twatila sole tee, nĩtwĩkĩaa mĩkwa. Mĩkwa nĩ mĩkwa tumasya o tailinĩ. Tũkaumya. Na twaumya, tũiseũvya kĩatũ. Mũkalya wĩthĩawa na mĩkwa ĩtatũ, na kĩla mũkwa wĩthĩawa na wĩa waw'o. Kĩla mũkwa wĩ wĩa waw'o. Mũkwa ũũ ũsiĩaa syaa sikathi mbee. Naw'o ũũ nĩw'o ũkuaa kĩatũ. Naw'o ũũ nĩw'o ũtw'ĩkĩlaa kĩatũ kĩkaumya wendete. Yu twamina kwela kĩatũ, mĩkwa ĩĩ nĩyo complete, this is a complete set ya kĩatũ kya mũkalya kĩ kĩseũvye. Mũkalya ũendaa kana ũawa mũno ĩvindanĩ ya mbua, na ii nĩsyo itumi sya kĩĩ. Na nĩkĩthĩaa kĩ laisi kwĩkĩa, na ĩla wakinya kĩw'ũ, nĩkĩthĩaa kĩ laisi kũthambya, na kĩw'ũ kĩkalaa vu nthĩnĩ nũndũ kĩkalaa kĩ through, kĩw'ũ kyalika vu kĩlikaa kyumĩte. Wĩa ũũ nĩwĩthĩawa na maũmũ, na kethwa mevo, nĩmo meva? Nĩkũneethĩiwe na taili sya waya. Ii sya cotton nĩsyĩthĩĩte itekw'o. Ila syĩkw'o nĩ sya waya, na ila ineethĩiwe ite sya waya, sya waya nĩsyo syĩkw'o, sya ũlii ũneethĩa syĩkw'o. Yu ũneethĩa ĩsu nĩ challenge tũkwata nene mũno nũndũ iatũ sya, ii taili sya ũtema ndii syĩthĩĩtwe na thĩna. Ũkethĩa tĩkwata taili, tĩtũkwata taili nesa. Iatũ isyo nikwataa ũsindani kuma iatũ sya matukũ aa ila syũawa na mathooa me nthĩ. Nĩkũnokye syatũ ite natũaa kũu Kenya, ii sya mũthemba ũũ. Ila inokye ineethĩa nĩsyatewa laisi kũliko ii tũtemaa sya taili. Na ũneethĩa yu, ũneethĩa ĩmbwa kĩatũ kitũ nũndũ kĩĩ kitũ tũtesaa silingi 350, 300 mwisho. Weethĩa kĩĩ kya mũvĩla wa nũtonya ũkwatwa na silingi 200, 150. Tũneethĩa kũu challenge nĩtambĩĩa ũmĩkwata. Ũneethĩa yu demand yitũ tĩkamyonaa during a rainy season. Ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya ũnĩ wa wĩa ũũ na kũkusya amũika mawĩanĩ ta aa, Richard nĩwakũlya makũnwe njeki nĩ silikalĩ kwa kũĩkĩĩthya nĩmakwata taili ila nthelu. Nĩndonya kũ encourage youth ĩka join wĩa ta ũũ wa mũthemba ũũ. Lakini nũndũ wa challenge ila syĩvo, ndonya ũmĩ encourage yu silikalĩ ĩtonyete kwona ve maana ĩkaiva wa talent sitũ. Andũ aa twĩ vaa nĩthũkũmaa wĩa wa mũthemba ũũ. Nũndũ yu silikalĩ ĩkatũsukuma, ĩkatũetee raw material, ũkena ũkethĩa ona nĩtendeew'a nĩ kũvundĩsya mũika. Vilingi wa maũvoo kuma Kibwezi ĩla ĩ kauntinĩ ya Makueni, ninyie Kennedy Mũlinge. Tũiendeea nĩ kana mũũngamĩi mũnene wa Zamara Group, Sandeep Richaura, nĩ wakũlya silikalĩ nene kana silikalĩ yaĩlye mũvango wa ilovia sya ũseni kumana na kwĩthĩwa kĩlungu kya 85 ĩũlũ wa ĩana kya athũkũmi mate ma silikalĩ na kambuni nene matethĩawa mũvangonĩ ũsu. Richaura nĩwakũlya silikalĩ yĩthĩwe na mũvango mũlũmu na mĩtalatala myaĩlu ya ndĩvi sya ũseni, mũno mũno ĩtina wa mũinyũ wa ũwau wa corona kwĩthĩwa wĩvũĩlĩte nthĩ ya Kenya. Aineena na aandĩki ma maũvoo ĩtina wa kũvingũa ĩkomano ya mĩthenya ĩlĩ na mĩvĩa yĩ kĩvathũkany'o vaa Kenya, avisaa mũnene wa kĩkundi kya viasala na kũthĩnĩkĩa mũvango wa mbesa sya ũseenĩ Zamara, Sandeep Raichura, nĩwaumya wĩtano kwĩ silikalĩ na mĩvĩa ĩngĩ ya kũthĩnĩkĩa mĩvango ya mbesa sya ũseenĩ ĩvikĩe kwĩkĩa mĩtalatala mbaĩlu nĩ kana kũkĩlya mũvĩa wa pension vaa Kenya. Raichura nĩwaweta kana kĩlungu kya 85 ĩũlũ wa ĩana kya athũkũmi vaa Kenya ta kĩte mũvangonĩ ũsu. We are saying that at least for everybody who is working in the formal sector, pension contributions at a sensible level should be compulsory. Okay? So currently, if you look at the only compulsory scheme in the country is our National Social Security Fund. But how much do we pay to NSSF? 200 shillings a month, right? It is very low, right? If you take this 200 shillings by both the employer and the employee, which is 400 shillings a month, I mean, it's will not give us a decent benefit when we retire. In fact, the pension that we can get from NSSF will only be about 1% of our final salary. Nĩwaweta kana kĩlungu kya 15 ĩũlũ wa ĩana kya athũkũmi takyo kĩiaa mbesa sya kũtũmĩa ĩtina wa kũritaya. Aiweta kana andũ aingĩ ta me mũisyonĩ mũnene wa kũkosa mbesa sya kũtũmĩa ĩtina wa kũritaya. Get them to save. The way to do that is to make it very simple, very flexible, and using technology. Okay? So as Zamara, we have launched a scheme for the informal sector called the Fahari Retirement Plan. Through this arrangement, any Kenyan, each of the 17 million Kenyans in the informal sector, they can open a secure pension and insurance account that is linked to their national ID in less than 2 minutes. They can make contributions of any amount at any time, any frequency from wherever they are using any channel very easily. On their Anthony Kilavi nĩ avisaa kuma kĩkundinĩ kya Zamara, vala wathuthya ene nthĩ mavikĩe kũlika mũvangonĩ wa kũsave mbesa sya ũseenĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana ta vena mbesa sya ũtũmĩwa ĩtina wa mũndũ kũritaya. Na andũ aingĩ mai naw'o. Vaa Kenya na avũthũ ala mena mũvango wa pension, yaani matilawa mbesa, ũkethĩa nĩsyalika kyaũ katika akaunti, na iinvestiwa nĩ kenda ĩla maritawa manewe kyaũ, manewe pension. Na masavu ala twĩkĩte yu yonany'a kana 85% ya athũkũmi onthe vaa Kenya maina mũvango wa pension. Na yu twĩtalaĩ mama mboga, ala matesaa mboka, boda boda, kana nduthi, andũ onthe ala mathũkũmaa ĩla yĩtawa jua kali, mai pension. Na yu nĩtũkwenda mesilye mũno ũndũ matonya kwĩka nĩ kenda ĩla meritaya wĩthĩe nĩmakwata kyaũ, nĩmakwata pension. Nĩwakũlya silikalĩ ĩvikĩĩe kũlikĩlĩla katĩ na kũkĩlya mũvango wa mbesa sya ũseenĩ nĩ kana kĩlungu kya andũ ala maĩ mũvangonĩ ũsu wa mbesa sya ũseenĩ ũvikĩĩe kwongeleka. Aweta kana wingĩ wa andũ ala mate mũvangonĩ ũsu ta ũtonya kũete mũisyo mũnene vaa Kenya. Na yu serikali nĩyaĩlĩte nĩ kwĩka ata? Nĩ ũtetheesya ũkethĩa yu nĩ kũĩva tũvesa tũnini. Weethĩa mũndũ nũkumya, twasye ta 20 kana 100, serikali ũkethĩa nĩkumya kyaũ 100, ĩkongeleela mũndũ ũsu katika mũpango ũsu, nĩ kenda wĩthĩe nĩyatethya andũ aingĩ ala mate katika pension, wĩthĩe nĩmatetheka. Vate ũu, nthĩ ĩno ya Kenya yĩna changamoto nene mũno, na twĩ vaa ũmũtavya ũu nũndũ nithyĩ tũthũkũmĩte wĩa ũũ myaka mingĩ, nĩtũwĩsĩ, na nĩtwĩsĩ ala mate na pension me thĩnanĩ. Atũĩka mbee wa 250 na ikundi mbee wa 100 sya ritaya na makambuni kĩvathũkany'o nĩmo methĩwa mavika nthĩnĩ wa ĩkomano yu, vala methĩwa maineenanĩsya ũla matonya kũkĩlya mũvĩa wa mbesa sya ũseenĩ ũla ũkũnĩkĩte mũno nĩ kũka kwa ũwau wa ĩkua ya corona. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Tũitiana na Angelina Musee nĩ kana ndongoi ya alimũ anene ma sekondalĩ Indimuli Kahi nũkũlilye mũvĩa wa kĩsomo kũĩkĩĩthya nĩwanenga amanyĩw'a ala mamina mũtiani wa kĩlasi kya nyanya wa KCPE mwanya wa kũĩkĩĩthya masukulu ala mekwenda kũthi ma sekondalĩ. Kahi easya kana asyai nĩmaĩlĩte kũmanyĩthw'a ũndũ mũvĩa wa kĩsomo ũsakũĩaa amanyĩw'a sukulu ila meũthi sya sekondalĩ. Form 1 intake, I know, is on. We are seeing parents moving up and down, trying to change schools. We want to say as principals that there is more that requires to be done at the point of choices when they are being made in class 8. I think proper advice should be given to the students on how they place their clusters. Secondly, I think moving forward, my suggestion would be, or proposal would be, could we think of allowing time for students to review their choices once the results have been released? For example, after the release of the results, then the Ministry of Education would explain to the general public that the following will be the criteria that will be used for selection. Criteria A, B, C. These are the affirmative actions that are going to be put in place. Now, based on those criteria and the student's choice, the parent can now look at the mark his or her child has vis-a-vis the criteria and make a decision. Do I leave my choices the way they are, or do I now go and review the choices? So if they have an opportunity to review those choices, then I believe we may have a little harmony when it comes to selection. This push and pull that they want particular kind of schools would not be there, because they had an opportunity to now make an informed decision. But I think that is what I would propose. Maybe it is time, as a sector, we look at it and see if universities, through KUCCPS, give an opportunity for candidates to revise their degree choices after the results have been released. We can do the same after KCPE, so that we reduce on this movement of parents from school A to school B, looking for requests, wanting to change, until it waters down the efforts officers of the Ministry of Education did in releasing the list of selected students. Ngewa ĩsu yĩtũtwaa ũthyũmũonĩ ũngĩ, na ĩtina wa ndatĩka mbũthũ nĩtũsyokethetye twende na kũnengelelya maũvoo o tondũ maendee na ũtũvikĩa mesanĩ yitũ ya vilingi wa maũvoo. Wendo waku ngoonĩ wĩkũna ngongongo. Wendo waku ngoonĩ wĩkũna ngongo. Savalĩ ya vaasa yambĩĩaa na ĩtambya yĩmwe, na mũthenya mũseo wonekaa kwakya. Mavinda maseo makitaa kũvangĩĩwa na mũthenya kũvanĩlĩĩlwa. Maũndũ aa onthe methĩawa mũthenya wa mũndũ mũnene, na ũla nĩ mũthenya wake wa arusi. Vai kĩndũ kĩetae mũyo na thambũ nthĩnĩ wa thayũ waku ta mwendwa waku kwasya, "Nĩneetĩkĩla." Kĩlungu Nĩneetĩkĩla, kĩla kĩkũkĩaa kĩla Wathanthatũ saa 12:40 sya ĩ ya wĩoo, wĩ nakwa Lena Mwende wa Mũtinda, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Woka va kaswiti twambe ũwina, mamanthe kana kũsakũa nye ndimaela. Nĩneetĩkĩla. Ĩĩ, nĩneetĩkĩla. Nthĩ ĩno ĩkavĩta, ĩndĩ ndeto ya Ngai ndĩkaavĩta. Na ũũ nĩw'o Yeova Ngai ũnũkwasya, kũikethĩwa na kũumwa ĩngĩ kwa Akamba. Kwatĩanĩa nake Reverend Lazarus Musyoka kuma kanisanĩ wa ATG mũsyĩnĩ wa Masaku, kĩla Wakyumwa saa 1 kũvika saa 2 sya kĩoko, aikũĩthya na ndeto yĩ thayũ, ndeto ya Ngai. vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Vera Beauty College. Vera Beauty and Fashion College, with branches in Nairobi, Eldoret, Thika, and Meru. We offer courses in fashion design and creative arts, beadwork and embroidery, interior soft furnishing, flower arrangement, hairdressing, teaching skills, TOT, events planning and management, entrepreneurship, and many more. Register now and visit our website, www.verabeautycollege.com. You can also call us on 0725 923 550, Nairobi branch, 0725 000 706, Meru branch, 0722 227 428, Thika branch, 0728 087 689, Eldoret branch. Vera Beauty and Fashion College, a center of excellence. Nĩ na ũthokya ĩngĩ. Aĩmi kũya kauntinĩ ya Taita Taveta nĩmavanĩwe kũtetheka kumana na ũtũĩka wa matukũ aa wa ũvandĩthya ng'ombe kana artificial insemination, walanĩo ũla ũtwaiwe katĩ wa silikalĩ ya kaunti ĩsu na mũvea wa ũĩmi ũla ũkwĩtwa Agricultural Sector Development Support Program, mũvea wa Kenya Animal Genetic Resources Center na ũla wa Kenya Veterinary. Mradi huu kwa ukubwa umefaulu sana kwa sababu zaidi ya mbegu 7,000 zimeweza kutumika kusaidia wakulima mbalimbali, na matokeo yake ni mazuri kwa sababu ukienda nyanjani kuna ng'ombe na ndama wazuri ambao tunaamini baada ya mwaka mmoja ama miwili, wakaazi na wakulima na wafugaji wa ng'ombe wa maziwa haitakuwa ni lazima waende kwa kaunti zingine kupata ng'ombe wa kuja kufuga. Kwa hivyo, msimu huu wa kwanza ama mhula huu wa kwanza wa mradi huu, kwanza ni kuongeza idadi ya ng'ombe, alafu baadaye wakati kuna ng'ombe wa kutosha, hii itawezesha hata wale ambao wanajifanyia kazi kibinafsi kuweza kufikia wakulima na kujipatia ujira ama ajira kwa kufanya huduma hizo. Leo kazi inayofanyika hapa ni kuwafundisha wale wanaotoa huduma ili waweze kutoa huduma kwa njia inayofaa zaidi, kuweza kupunguza ng'ombe wale ambao hawapati mimba kwa haraka, ili wakulima wengi waweze kufikiwa na waweze kufaidika kwa huduma zao. Na nthĩnĩ wa vilingi ndũnyũ nĩ kana atandĩthya ma syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o kũya sokonĩ wa Kibwezi nĩ kauntinĩ ya Makueni nĩmanyungunyĩsya kwongeleka kwa mathooa ma syĩndũ isu. Atandĩthya asu yu meteta kana athooi nĩmambĩĩe kũkĩa kũthooa nũndũ mathooa me ĩũlũ mũno. Kennedy Mũlinge nĩwathokea atandĩthya asu na mamũelesya ta ũũ. Ũmũnthĩ wĩ mũthenya wa Wakatano nĩ mũthenya wa ndũnyũ ya soko wa Kibwezi, na kĩtumi nĩ kĩu nĩneethĩwa natambũka sokonĩ ũũ kũthũima mathooa ma malĩu kĩvathũkany'o ala mevikĩtw'e sokonĩ ũũ. Tũisianĩsya na kyumwa kĩvĩtu, mathooa ma malĩu nĩmethĩwa mambata kwa kĩwango kĩnene, o ta ũndũ mwene kĩvĩla wa masoko ma mboka kauntinĩ ya Makueni ũkũelesya. Mbaa lĩu syĩndũ syonthe nivandie, makovisi, manyanya, itũngũũ, maluu, maiũ, syĩndũ syonthe nivandie. na maisha nĩmaendee na kwĩthĩwa me ĩũlũ mũno, especially kwa athoosya o na athooi. Ta yu ũmũnthĩ soko, andũ aingĩ nĩmaemiwe nĩ kũũa syĩndũ. Nĩmeũsyenda, lakini thooa nũmaemie. Walya ũsisya mbaa mboka, mboka nĩendee na ũvanda. Kyumwa kĩthelu, makovisi tũnaũaa na silingi 50, 60. Lakini ũmũnthĩ taamũka teethĩa, aa matũeteaa maumĩtye kũũya Nyandarua, ĩkovisi yĩmwe yĩuma silingi 100. Tũisisya mathooa aa nĩ kana ĩkovisi nini yatewa kwa silingi 80, nayo yĩla ĩnene kwa silingi 120. Neti ya kĩtũngũũ yatewa kwa silingi 3500. Kĩleti kya kĩlo 100 kya manyanya kyatewa kwa silingi 4000. Ĩkunia ya mbemba nayo yatewa kwa silingi 2500. Mboso mũthemba wa Nyayo ĩkunia yatewa kwa 6400. Mboso ya mwai ũmwe kwa 9000. Mboso ya Kathika nayo kwa silingi 8500. Mũthokoi ĩkunia naw'o wongamĩla kwa silingi 6500. Namo maluu mambata kuma 1800 nginya katĩkatĩ wa 2500 na 2600. Kumana na kwambata kwa mathooa aa, athooi nĩmeethĩwa na ĩvinda yũmũ sokonĩ ũũ. Nĩũkĩte kũũa manyanya na makovisi na syĩndũ mbingĩ, lakini neethĩa syĩndũ isu ivandie vyũ. Weethĩa ona yu yambidi nĩnũke ona ndakuĩte syĩndũ mbingĩ ta cabbage. Nĩũkĩte kũũa na silingi 50, lakini yambidi nĩsyoke nũndũ natamũkĩwa 100 kana 80. Ĩkovisi ĩla ĩthũku vyũ, ĩniini. Kũu market nĩyeemie vyũ vaa Kibwezi. Athoosya namo nĩmateta kana athooi maikũũa, nũndũ mathooa nĩmekathĩĩe mũno, na kumana na kĩĩ menda makũnwe njeki nĩ silikalĩ ya kaunti ya Makueni nĩ kana maikambatye mathooa mũno kiasi ya kwĩtha athooi maikũũa. Twĩĩsũvana kwa government ya Makueni na asa mũno, ithyĩ amama matũkũne busi nĩ kana wĩthĩe asara ĩla ĩthĩte ĩilika ĩla twatewa mboka vinya, nĩkwĩtha mwene nthĩ nde na ũwezo na nde na ũtonyi wa kũũa mboka na mbesa mbingĩ. Ĩngĩ nĩtwaasya mũno, kwoou tũmesũva matũtetheesye matũkũne busi nĩ ketha wĩa ũũ ũendee. Kavindanĩ kau nĩmaendeea kũthingĩlĩla wendi woo wa kwakĩwa kĩwanza kya soko nĩ kana kũolanga mũvivinyano ũla ũkũsiawa mĩthenyanĩ ya soko. Ta wasisya vaa, ona vai vandũ vesĩla kamii. Imwana ila isukumaa tũmii, vai vandũ syĩsĩla. The market is more than congested. Na nĩtwĩthĩĩtwe tũineena ũvoo ũũ, nũndũ ta yu ona ũkasisya kũũ kũũngamĩte maloli, andũ maendaa makinyanganĩte nũndũ maloli ũndũ mapakĩwa. Ona mamina kũmina wĩa saa 8, ĩbidi makesa kuma saa 12, nũndũ ĩ nzĩa ndĩvo sokonĩ. Hakuna njia sokoni, hakuna space sokoni. Ile space imeremain hapa ni very small. Ona andũ, vai mũndũ twĩsa kwasya kana nũkũ address issue ya COVID-19. Kĩtuminĩ kĩu nĩmenda silikalĩ ya kaunti ya Makueni kwĩanĩĩsya watho wayo wa kũmakĩa kĩwanza sokonĩ ũũ nĩ kana kũolanga kũvinyĩanĩa mũno mĩthenyanĩ ya soko. Kĩndũ kĩla tũtonya ũvoya silikalĩ wa Makueni, nũndũ no tĩkwenda kwĩthĩwa twĩ na ũthũkũmi mũseo, keka nĩvatonyeka tĩkamanthĩwa kĩwanza kĩseo, ũtonya ĩsa ĩthĩa kĩla mũndũ aia syĩndũ syake sya ũthoosya, nũtonya ũthoosya kwa nzĩa ĩla nzeo, no tũtũnge mũvea mũno. Ona kethĩwa nĩ kũmanthĩwa vandũ vangĩ, tĩkethĩwa tĩ vandũ vaseo, we would mind vandũ va kwĩkala vandũ tĩkwatanĩte ũu. Ndĩ ripoti ya Vilingi Ndũnyũ kuma vaa Kibwezi ĩla ĩ kauntinĩ ya Makueni, ninye Kennedy Mũlinge. Nake mũandĩki witũ wa maũvoo kuma vaa Masakũ, Daniel Mwongela, nĩwatambũka sokonĩ wa Masakũ, vala watũmbanĩsya mathooa ma malĩu kĩvathũkany'o. Soko wa Masakũ nũkomanasya andũ ĩũlũ wa 1000 ĩla kwĩ mũthenya wa ndũnyũ. Lakini atandĩthya ala mathũkũmĩaa sokonĩ ũũ nĩmekũelesya kana maũndũ nĩmathũkĩte na athooi ma syĩndũ makaoleka kwa kĩlungu kĩnene. Mwene kĩvĩla wa soko ũla wĩsĩkĩe mũno kwa ĩsyĩtwa Kĩtĩse nũkũelesya kana soko nĩwathũkie na atandĩthya makitĩte kwĩyũmĩĩsya nũndũ nĩmesĩ kana mũmanthi ndanoa na anoa ethĩawa akwata. Twamina kũvanga, athooi tũyĩũmona. Tũyĩsĩ makĩie kolona mathi nayo ĩĩ, tũyĩsĩ athooi maendie va ĩĩ, mbesa nĩsyo syathelile, tũyĩsĩ. Kwanza yu syĩndũ ii syamina ta mĩthenya ĩlĩ ĩtatũ tũkuaa tũketa nthĩ, tũthi tũkamanthe ingĩ. Kw'o kũthelelwa mbee, nĩtwĩnũkĩte na kolona, aingĩ menũkie. Vaa vatiiwe ndia ĩla ĩtesĩ mbee na ĩtina, ĩtokĩte vaa ĩtaya. na lĩu ũtekĩwa iko, nĩmo matiĩtwe vaa meyũmĩĩsye. Na nũndũ ngima yonekaa kwĩ kũthie, atandĩthya aa nĩmeelesye kana ũtandĩthya no ũendee, vala maluu meũtesawa 2,500, kĩtũngũũ ĩkunia kĩtesawa 3,300, kuma ĩkunia yĩkatewa 1,000, maiũ makatewa 400 na 500, nyanya kĩleti kĩmwe kĩkatewa 9,000, nao kalati syĩtesawa 3,500, ĩkovisi ĩnene ĩkatewa kwa 70, vala kakovisi kanini nako keũtesawa 50. O na kũtw'ĩka mathooa ma syĩndũ mbingĩ vaa sokonĩ ũũ maendee na kwambata, thooa wa nyanya wĩoneka wambatĩte mũno kwa kĩlungu kĩnene vaa sokonĩ ya Masakũ. Tũthi manyanyanĩ, nĩmo maetie kĩneene vyũ manyanya. Manyanya tũnaũaa kĩleti ĩsandũkũ 9,000. Ĩsu nĩ ng'ombe nima ũkekĩa kyũũnĩ. Na tũkĩte ta meta vaa me 9,000, ũita 3,000 kana 4. Ala angĩ nũndũ wa ũima inoka ũithi ũyĩta nthĩ, ũitawa. Watawa, ũithi ũta kĩ? Na tũvũli nũtee ũtwaa syana sukulu, nũtee wawa lĩu, nũtee mũsee avutwa wĩanĩ weethĩa kala ke ĩkyũũnĩ noko kenyu. Yu tĩyĩsĩ mbee wa vu, ithyĩ tĩketanwa nĩ kyaũ aka ma soko, kana amama ma soko? Ithyĩ tĩyĩsĩ tĩketanwa nĩ kyaũ? Kuma sokonĩ ya Malikiti, Masakũ, syĩtwa wakwa nĩ Daniel Mwongela, Vilingi Ndũnyũ. Na nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ nĩ kana timu wa Kenya Under 23 Emerging Stars nũkimie timu wa Liberty Sports mbao 4 kwa vathei nthĩnĩ wa ĩthaũ ya ũnyanya yĩla yĩthaũkiwe James Cabridge Grounds. Again, again, guys. Again. Wow. Wow, wow. Adrian! Adrian! Unaenda wapi huko? Of course, tulifeel ni vizuri new players tuwajaribu, 'cause kuna new players tumeinclude kwa team. Jana na juzi tumepiga training, tukafeel pia at least match test inaweza kuwa muhimu kwao. Not all of them have reported to the camp, but we expect that after weekend matches, because some of them wanaitwa, kumekuwa na midweek matches, kuna weekend matches, so tuna expect maybe after the league matches ndio wanaweza report kwa camp, but the rest wenye hawako active to their respective club already wamereport. Ni first time yangu kuwa camp under 23, so na feel fit juu tulikuwa under 20, 2019 tukafika final though hatukuchukua, so na feel ni opportunity ingine yangu ya kumake nini kwa career yangu. Hii friendly imekuwa juu ni startup, tulikuwa na team play na kuna vitu tulikuwa tunaangalia zenye coach ametufunza. Nadhani hiyo ndo tulikuwa tunaangalia kwanza, vitu zenye tumefunzwa kaa tunazifanya. Na nthĩnĩ wa mathaũ ma Copa America, timu wa Ecuador nũthaũkie na timu wa Peru, vala maumie kwa draw ya mbao 2 kwa 2. Timu wa Brazil nũthaũkie na timu wa Colombia, vala maumie mbao 2 kwa 1. Timu wa Bolivia nũthaũkie na timu wa Uruguay, vala Bolivia ĩkimiwe mbao 2 kwa vathei. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, eka ngũtũngĩe mũvea wĩ mwanya nũndũ wa kũsakũa kũendany'a nakwa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendo wa saa 1:30. Syaũngama saa 3:30, nĩngwĩthĩwa ngĩsyokethya ngũnengelelye maũvoo angĩ aa na angĩ maingĩ o tondũ methĩwa matũvikĩa mesanĩ yitũ ya vilingi wa maũvoo. Ũla wandetheesya kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Nyie nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga. Kwa oyu, tiwa nesa. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, kĩla weteewa ninyie Veronica Syombua na mũtai waitũ, ũla nĩ The Reverend Grace Kalama. Ti kĩndũ kĩngĩ wĩsĩ. Ũkakũlya mwĩĩtu wĩtwawa nĩkĩ? Nĩ kenda ngomasye nũndũ ĩw'a. Kĩveti kyu kĩendaa nza, na mũtumĩa ũsu wendaa nza nũkoseaa. Na nĩkyo kĩtumi twĩ vaa ĩndĩ tũũtavya itumi, nĩ kenda ũsisye ũthalaany'e. Ũsisye nĩ kĩthĩwa Ũsisye kyaku nĩ kĩva? Ũsisye kĩtumi kyaku nĩ kĩva? Mũndũ ũsu avikĩĩa na kwĩw'a, ĩkĩa vitii, ethĩwa nĩ kũua ũua kalĩu kaseo, malĩu mekwongela vinya mwĩĩnĩ. Nĩyonete maũndũ. Nĩyonete maũndũ, na nĩenda nambĩlĩlye na kwasya, aũme na aka mombĩtwe kĩvathũkany'o nĩ Ngai. Na thĩna wa aka nĩ kũkwatwangwa, nĩ kwĩw'a, kwĩtawa kwĩw'a. Aka nĩ kwĩw'a, na aũme nĩ kwona. Kwona. Ndeto nĩ ilĩ. Aka thĩna woo nĩ kwĩw'a. Ũtawaĩte mũndũ mũka vayũndũ. Kana wĩthĩa ĩkeũkoa, ĩkoa yĩna vinya mũno yũaa twana twingĩ, okay? Na tetanus nĩwaũlika nthĩnĩ wa nerves, ũkatuma mũndũ ambĩĩa ũtũla. Na ũu wa kana nũndũ ndwĩ ndawa, mũndũ amina kwatwa nĩ tetanus wĩthĩawa te ndawa. Kĩla kĩngĩ nĩ Haemophilus influenza. Haemophilus influenza yaĩ ũwau mũnene wa kũete meningitis, yaĩ ũwau mũnene wa kũete infection ya matũ, na yaĩ ũwau mũnene wa kũete pneumonia onayo, na ũwau wa mĩlũkũ na tonsils, okay? Na isu nũndũ wa nzanzo ĩla yambĩĩe around mwaka wa 2000, around 2002, kũvika yu, nĩtwonete mowau ala maetetwe na bacteria syĩtawa influenza matheete mũno. Na ĩndĩ nzanzo ya kana, ya katano yĩthaa hepatitis B. Hepatitis B nĩ virus, na nĩ nyingĩ mũno kũũ kwitũ, na nĩyo yetae sana sana ĩla wew'a mũndũ wĩnayo cancer ya ĩtema kana wĩna mũuku, nĩyo ĩtumaa yetae mathĩna asu. Na nĩtũũtũngĩa silikalĩ yitũ mũvea nũndũ syana vakuvĩ ila syĩ na myaka 0 kũvika mwaka 10 nĩkwatĩte nzanzo ĩsu, na yo ĩsiĩĩaa mũndũ kũkwatwa nĩ hepatitis B na complications ya hepatitis B. Sana sana wĩthĩa ĩtema ĩteũthũkũma na yekala mũno ĩete thĩna wa kenza ya ĩtema. Kwĩ nzanzo ingĩ ĩtina wa syumwa sya 14 syũkaa mwei wa 6, mwei wa 7, nayo tũmĩtaa flu vaccine. Ĩsu ndwĩmĩkwata nthĩnĩ wa sivitalĩ sya silikalĩ, no mathanaa na ndakĩtalĩ nza nĩ kana ũtonye wesu. Nayo tu ĩsũvĩaa kana kũkwatwa nĩ ĩla tũmĩtaa influenza kana ĩkua yĩĩ yĩndĩ ũkwata syana. Kwoou ĩtonyawa mwei wa thanthatũ na mwei wa mũonza. Mwei wa thanthatũ nĩtũnenganae vitamin A, nũndũ vitamin A nĩ micronutrient kana mũthemba wa lĩu ũla ũsiĩĩaa na ũnengae twana vinya wa kũkitana na mowau na mathĩna angĩ. Kuma vu twenda mwei wa kenda, na mwei wa kenda kwĩthaa na nzanzo ilĩ. Nzanzo ya mbee nĩ mũkambĩ, na mĩthenya ĩno twĩnenganae mũkambĩ wĩ weka, tũmũnenganae mũkambĩ, measles and rubella. Measles na rubella nithengeanĩe nĩ mũndũ na mwana-a-inyia, na nasyo nĩ ũsiĩĩa ũwau wa mũkambĩ. Na kĩla twonete, syana nyingĩ ninengawe nzanzo ya kyumwa kya thanthatũ, kyumwa kya mũonza, na kyumwa kya 14, lakini ve ingĩ nyingĩ syĩũsilĩa kũkwata nzanzo ya mũkambĩ. Nĩtũũkũlya syana, asyai nĩ kana matwae syana syonthe nthĩ syavikĩĩsya myei 9 wĩthĩa nĩsyakwata nzanzo sya mũkambĩ, nĩ kana tũsiĩĩe ũwau wa mũkambĩ. Ala akũũ nĩmesĩ mũkambĩ nũwau mũowaa syana kwa wingĩ, na tũkaleoneka syana sitũ nzanzo ũndũ yaĩlĩte, ũwau ũsu wambĩĩa kũsyoka na kũete thĩna. Mwei wa kenda now'o tũnenganae yellow fever. Yellow fever kũu kwitũ ve kaunti imwe inenganae, lakini kũu kwitũ Ũkamba nĩyĩnenganawe. Wenda yellow fever, no ũnenganawe, no ũendaa ũkaĩva nĩ kana wĩthĩe nĩwanengwa. Kuma vuvu, nzanzo ĩla ĩngĩ ĩnenganawe sivitalĩnĩ ila ingĩ nyingĩ nĩ ya mwaka ũmwe na nusu, nayo nĩ kũtũngĩlĩĩlwa kwa nzanzo ya mũkambĩ. Kwoou nĩ kana kana twĩthe tũtonya kwasya nĩkakwatĩte nzanzo ũndũ vaĩlĩte, kaĩle kũkwata nzanzo ya kũsyawa ya kyumwa 6, syumwa 10, syumwa 14, myei 9, na mwaka ũmwe na nusu. Na isu syo tũvĩtaa routine vaccination. Kwĩ nzanzo ingĩ, lakini ndwĩ nini isu ũtonya kũkwata nthĩnĩ wa private institutions, nĩkwĩthwa isu no wĩyĩvĩa syĩ nthĩnĩ wa mĩvango kana nthĩnĩ wa nzanzo ila syetawe nĩ silikalĩ. Kwoou vaccination nĩkyo kĩndũ na mũthĩnzĩo ũla mũseo ũtonya ũnenga mwana waku, etha nũũ kana ũmũsyaanĩe na mowau. Nĩwahakikishe kana wĩkĩĩthya kana nĩwĩana ena afya nzeo na atena mathĩna ma mwĩĩ. Esekieli esie kumw'a ũtumanu ũsu waĩ naw'o nĩ Ngai e mwathani. Ewa thĩna ti vu mũsũanĩa. Aionw'a aũme ala mekalaa mbingĩlonĩ, makwasya mbingĩlo ĩno, mwanangania ndamĩvĩtĩla na ngalĩ, maivinga. Mayasya mbingĩlo ĩno, mwĩĩtu-a-ngania ndamĩsĩla aendete ũthokewa na ũthewa, maivinga. Makyasya mbingĩlonĩ ĩno, mwanangania na mwĩĩtu-a-ngania, syana sya kwa fulani iivĩtĩlya loli ya mavia mbingĩlonĩ ilike. Ve mĩsyĩ mbingĩlo yoo yaũngamie asee asu 25. Ano mona kĩndũ kĩseo kyũkĩte, makwĩta amaitha makwasya andũ asu mavenwe. Nĩw'o Esekieli watavaw'a nĩ Ngai akĩwa, thĩna ti kĩla andũ masũanĩaa. Kĩla kĩkwĩsa no mamũndũ amwĩtaa atongoi menyu. Ngilakilye. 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 Ĩla tumĩte vaa Ũkambanĩ, twendete Ilovi twĩthĩawa na mavata. Ĩndĩ kana ti w'o? Na twĩ na mavata aa maitũ me mwĩĩ, ti o ũelewa mavata angĩ maasa, eka aa makuvĩ. Nũkwatĩawa wĩ vata vaa Ilovi ũkesa ĩthĩa vata ũsu ti ũla waeteela. Aĩ na mũndũ wa kanzũ ithi ũkweteela vu kyoonĩ. Yambĩĩe ũkwĩa ĩ, kwanza lipa, ndio ujisaidie. Nĩũkũlya ĩ, nĩwĩsĩ kĩndũ kĩtawa diarrhea, kĩeteelaa na kĩimweteeleki. Alafu ĩ, on the connection ya diarrhea, nĩwĩsĩ silikalĩ yaĩle ũlikĩla katĩ, ethĩwa wĩ na thĩna wevu, ũkanengawe special receipt. County government should see that. Special receipt. Ũkanengawe ũkamanyĩka ũmũnthĩ wĩ na thĩna wevu, kana kyumwa kĩĩ wĩthwa thĩna wevu. Ũkanengwa receipt ya ova ũkesa ĩthi ũilikanga kyoonĩ, ve o kaova kala ũnengetwe metha ya silingi 3, kana 5. Kũvũnĩwa na kwĩtũwa kũte kwĩ asala ĩndĩ. Ayo kĩla kyoo silingi 10, kĩla kyoo silingi 10 na no mavata vaa. Prrr. Ngilakilye. Ngilakilye. Lakilye. Kũna livoti ĩũlũ wa kĩndũ kyonthe ũkwĩsilya ta kĩtaĩlĩte kũtũmĩka nĩ andũ kwĩsĩla Wajibika na KEBS. Nĩ kenda ũwajibike, manya ũw'o wa marks sya KEBS kwĩsĩla app ya simũ ya KEBS, kana ũtũtũmanĩe ũtũmani mũkuvĩ wĩna code ĩla yĩkĩĩtwe kana permit number ĩla yĩ ungu wa logo. Andĩka ta ũũ, SM hash permit number, kana ISM hash UCR number, kana DM hash permit number, na ĩndĩ ũitũtũmĩa kwa namba 20023. Weethĩwa maũvoo nĩ kĩvathũkany'o, ndũkathooe mũio ũũ kana kĩndũ kĩ, ĩndĩ kũna livoti kwa KEBS kwa kũkũna namba ĩno, ĩla nĩ 1545, masaanĩ ala metĩkĩlĩtw'e ma ũthũkũmi, saa 2 sya kĩoko mũvaka saa 7 sya mũthenya, na saa 8 sya mũthenya nginya saa 10 sya mawĩoo kuma wa kwambĩlĩlya mũvaka wa katano. Wajibika na KEBS, kũna livoti ĩũlũ wa syĩndũ ila ũkwĩsilya ta itaĩlĩte. Ũtũmani ũũ ũetetwe kwaku nĩ mũvĩa wa kũthũima syĩndũ sya kũtũmĩwa nĩ ene nthĩ wa Kenya Bureau of Standards. KEBS, Standards for Quality Life. Tũvikĩe kwa kũkũna namba ĩno vate ndĩvi. Kambuni wa yĩia wa Meru Highlands Dairy nĩw'o ũtongoetye kwa ũseũvya wa yĩia ĩla ĩseo vyũ vaa Kenya. Nĩtũseũvasya yĩia mũthemba wa Lisha Fresh na ĩla nĩ ĩseo vyũ kwa mũsyĩ waku w'onthe, na ĩngĩ twĩ na Maspoa ĩla ĩtonya kwĩkala myei 3 ĩtathũka. Na no ũthooe Lisha Fresh kana Maspoa ndukanĩ yonthe ĩla ĩ vakuvĩ naku. Na ĩngĩ no ũkwate yĩia yitũ kwĩsĩla wholesalers na distributors maitũ vaa Kenya yonthe. Kwa maũvoo mbeange, neenany'a naitũ kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0748 024 381, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla info@meruhighlands.co.ke. Lisha Milk, chaguo letu, afya yetu. Kĩmanyĩsyo kya Machakos Institute of Technology nĩtũnenganae kosi syĩ kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa School of Social Work and Community Development, Business Education, Applied and Health Sciences, Computing and Information Technology, Accounts and Finance, Fashion and Design Technology, Hospitality, Information Sciences, Hairdressing and Beauty, Engineering, Architecture and Building Technology. O ĩngĩ, vaa MIT Teachers Training College nĩtũnenganae kĩsomo kya andũ aima, teacher certificate nthĩnĩ wa adult education. Nĩtũnenganae artisan kwa ala mena D minus na KCPE, certificate kwa ala mena D plain, na diploma kwa ala mena C minus. Mĩtiani yitũ nĩ ya KNEC, ICDL, KASNEB na NITA. Twĩ vaa mũsyĩnĩ wa Masaku, nyũmbanĩ ya Kinyalĩ second floor, lelũnĩ wa Mbolu Malu, na ĩngĩ nyũmbanĩ ya AFC campus. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ yitũ ya simũ, ĩla nĩ 0722 97 32 71, kana 0733 601 227. Machakos Institute of Technology. Master the training and experience the rewards. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, nĩnaũkethya na naũthokya na moko elĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Inengo, kĩla kĩkũkĩa kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Na ĩndĩ vaa nĩvo tũeteaa andũ ala kana Akamba ala me na inengo kĩvathũkany'o. Na mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩ na mũeni witũ ũla wĩthĩĩtwe esĩkĩwe kwa ĩvinda yĩasa Ũkamba w'onthe na nthĩ yonthe. Na ĩndĩ nĩtũkwĩtha tũimũkwata nthĩnĩ wa studio sitũ sya Mũtongoi TV, tũvikĩe na kũmanya kĩnengo kyake kana inengo syake nĩ syĩva, nũndũ e inengo mbingĩ, na ĩndĩ tũimanya mũendo wake wa inengo syake wĩthĩĩtwe ata, na inengo syake aikũnaa ata. Masyĩtwa makwa nĩtawa Veronica Syombua, nthĩnĩ wa kĩlungu kya Inengo, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ĩndĩ naũthokya tũtambany'e ĩmwe. Na ĩndĩ nĩ karibu mũno nthĩnĩ wa studio sya Mũtongoi. Asante. Nũtonya ũtavya mũsyaĩĩsya wĩtawa ata na umĩte va, na nue ũũ? Asante. Kwa mũsyaĩĩsya wa kĩlungu kĩĩ kya Inengo, kwa masyĩtwa nĩtawa Margaret Mwikali. Nĩsyaĩtwe vandũ vetawa Kathiani yĩ Machakos County, na ngatwawa o Kathiani kau. Ĩĩ. Na ĩndĩ Mwikali nĩwĩsĩ andũ aingĩ maikwĩsĩ, na ĩla makwona vaa nthĩnĩ wa mitandao, nũndũ tivo makwonea, masanĩaw'a, "Ai, Mwikali ũũ wanakavĩtwe ũĩ. E syana, e mũtwae, e mũtwae." Nĩwamina kwasya nĩ mũtwae. No ũtavye mũsyaĩĩsya wĩ syana siana ata? Ĩĩ. Na syĩ na ũkũũ, nũndekea vau, syĩ na ũkũũ wĩana ata? Nĩngũweta. Ĩĩ. Mũsyaĩĩsya nyie nĩ kĩveti, o tondũ naweta, na nĩ inyia wa syana. Ngai nũngathimĩte na eĩtu atatũ. Na eĩtu me atatũ nĩ mĩika yonthe. Mwĩĩtu ũla wakwa mũkũũ nĩ mũnene, ena myaka 20 na ũla mũnini ena myaka 6. Ũsu ti o Ngai? No Ngai. Ĩĩ. Na ĩndĩ tũtanamba ũthi mũno ĩ, no ngwenda ũmanya kasiri ka ũkethĩa wĩna mwĩĩtu wĩna myaka 20, na ũvwaa to mwĩĩtu ũsyaĩtw'e, kasiri nĩ keva? Mbali na kwĩkala ũthekete nũndũ nĩsĩ wĩkalaa wĩ mũtanu. Okay, kasiri number one nĩ kũmwenda Ngai mũno na kwĩanĩwa nĩ kĩla wĩ nakyo. Kweli. Ngoo ĩanĩwa maũndũ maendaa nesa. Ĩĩ. Na ĩndĩ Maggie, nthĩnĩ wa inengo syaku nĩnĩsĩ wĩ kĩnengo kya kũsũnga, wĩ kĩnengo kya kũ MC, kũtwaĩĩsya syathĩ, wĩ kĩnengo kya kwanakavya aka, o tondũ wanakavĩte. Na wĩna kĩla kĩngĩ kya leisure time. Kĩla kya kũ-act. Nthĩnĩ wa inengo isu syonthe, nenda twambĩĩe na mbee, kĩnengo kya ũsũnga wamanyie ata kana no ũvikĩe na ũsũnga, na wakyosa ta wĩa? Okay. Andũ maasyaa namanyie nĩ mũnini. Na nyie ndyasya ũu nũndũ andũ maasyaa ũu. Ndyaamanya nĩ mũnini mũno, lakini namanyie nĩ vaa twasye kĩndũ ta secondary ũu. Nĩ primary no nainaa ila tweetaa singing games, lakini ndyaĩ mũno nthĩnĩ wasyo. No kana navika secondary, nĩw'o nalikile mũno yu mathaũnĩ aa music festivals, nĩw'o yu vau nĩvo naumĩlile mũno namanyĩka. Na nĩngĩ nũndũ wa kũsisya vala tumĩte. Tene kũsũnga mũsyĩ kwaĩ nĩ ta naĩ waĩ weka. So, waĩ wĩthĩa ve vandũ maybe ve wathi ũkũnaa, lakini ndwenda ũsũngĩa vandũ wenekee. Wĩthĩlĩla vu mbe ĩtina ũu, ũkasũngĩle vo. Nĩneevithaa vu ĩtina ngasũnganga vanini, na nona ta ve mũndũ ũkĩte, ndieka. Yaani nĩneekaa ũndũ lakini nĩũvithĩte kwĩanana na kũla tũeewe ĩvinda yĩu. Ĩĩ. Aha, na ĩndĩ nthĩnĩ wa kũsũnga kwaku, nũndũ nĩsĩ ĩvindanĩ yĩu, wamanya kana wĩsĩ ũsũnga, ndwaatwaĩĩsya ũsũngi. O vala vavikie, andũ maũmanya. Na nĩweesĩ kana mbee ũisũnga wathi, nũndũ wathi ũla wavikie na ũmanyĩkana naw'o nĩ wa producer Misengo. Nĩweesĩ kana wasũnga wathi ũsu, nũũthi waendie? Wathi ũsu wa Misengo ũla watumie nĩmanyĩka mũno nĩ ũyũ wa Katolo. Ĩĩ. Ũsu waĩ wa 2019. Ĩndĩ 2019 ĩtavikĩte, ve wathi ũla wa Misengo ũla wa mũtwaano. Ĩĩ, ũmũnthĩ wĩ wakwa. Ĩĩ. Wathi ũsu nĩw'o, actually, nĩw'o walikile mitandaoni mbee wa ũũ wa Katolo. Ĩĩ. Ĩsu yaĩ 2018. Ĩĩ. Kũndũ twaĩ kyathĩnĩ na kũu Mwea. Ĩĩ. So, nesie ũwona mitandaoni na watamba mũno. Ĩĩ. Yu vau nĩw'o andũ mambĩĩe ũmanya kwĩ kũndũ tũendaa syathĩnĩ, tũkasũngaa, tũkeka ata. Alafu yu ũũ wa Katolo, nĩw'o yu wookie kumĩlya maũndũ onthe. Kweli. Ĩĩ. Kwoou ĩvindanĩ yĩu yĩvu ĩtina, na ĩtina wa wathi wa ũmũnthĩ wĩ wakwa na Katolo waumĩla, nĩw'o weemanyie kana no wose ta ũndũ wa maana na ũndũ ũtonya kũmantha kĩmũtũ naw'o mbali na maũndũ ala angĩ wĩkaa, kana weekaa tu for kwĩvamba tu? Nyie neekaa kwĩvamba. Nũndũ actually yu kũsũnga kũu tũsũngaa syathĩnĩ, twanzĩisye 2010. Ĩĩ. Vu nĩvo yu twanzĩisye kũthi syathĩnĩ, tũkasũnga, ĩĩ, ngone mwaitũ isu. Tũkasũngaa, iveti ikalika kĩwanzanĩ, ikaya wathi, ikew'a syeanĩwa. Na wethĩa tũyethaa na thĩna nũndũ ĩ group yethaa ĩ ya iveti nthei. Ĩĩ. So ndwĩ na thĩna ũisũnga, wĩsũnga na andũ ma mũika waku. So, yu kuma vu nĩw'o twasũngie, tũkasũnga, ũkethĩa wĩsĩ kana ve kyathĩ kĩ vandũ, ndwenda ũtia. Nũndũ imagine nĩtĩĩa kyathĩ kĩĩ nĩle ũthi ũsũnga. So, wethĩa twĩ na morali ĩsu ya kũendaa syathĩnĩ, nĩ kana tũkasũnge o tũitethany'a na isyathĩ. Wethĩa nĩtwenda ũthi mũno nũndũ wa kwĩvamba. So, yu ĩla yũkie yavika vau 2018, twakĩlanĩlya 2019. Na yu nambĩĩa kwona yu ũndũ nĩ ta waumĩla. So, nona nakwa ndikekale nthĩ oou. No nũkĩla ngatambya ngona kana ve ũndũ umĩla, vaa vaumĩla ũndũ. Kweli. Ĩĩ. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa ũsũngi waku nĩnĩsĩ nũkũtwaĩte o kũndũ kũasa, ũkaumĩlw'a kũndũ kwingĩ. Ũmũnthĩ nũtanĩaa kyu weekie mũthenya ũsu? Kana nĩwonaa mũthenya ũsu wovingũie mĩomo? Na vau nĩvatonya kwĩtha no vaumie inengo ila kwĩmanya nthĩnĩ wa inengo ila ingĩ sya kũtwaĩĩsya syathĩ, syĩndũ sya mũthemba ũsu? Mũno. Nĩnĩtanĩaa mũno. Especially yu ta vu tawesa ta occasion isu ilĩ, isu ya 2018 na 2019. Na ndililikana 2018, nakwĩa twaĩ kyathĩnĩ na kũu Mwea. Mwea. Yeah, so yu kuma vu nĩvo noonie, nookie noona kweli no twĩka ũndũ nthĩnĩ wa ũndũ ũũ twanzĩisye. Lakini bado weethĩa ona mũtonya kwĩka ũndũ, bado kwĩ ala meũmũtũnga na ĩtina. Ĩĩ, maikosaa. Ĩĩ. So ta mũndũ ndithi ndivindĩĩsya, ndiona ndikasisye maweeku ta maũndũ aa matonya ũmbũkĩlya. Na kũlea ũsisya maweeku nĩkwandethisye. Ĩĩ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya wĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya inengo, vala twĩ nake Margaret Mwikali, kana ũla wĩsĩkĩe nthĩnĩ wa mĩtandao ya mĩkũmũkanĩlye ta Sweet Maggie. Na ĩndĩ wamwenda nũmũatĩĩa nthĩnĩ wa mĩtandao ĩsu, na wone inengo syake ũndũ syĩthĩĩtwe syĩ sya vata nthĩnĩ wa ũkamba witũ na nthĩnĩ wa nthĩ yaitũ. Na ĩndĩ o tondũ avikĩĩa na kwĩw'a kũvikĩa vau, nĩwavikĩĩa na ũmanya kĩnengo kyake kya wini, ũndũ kya kũsũnga, ũndũ kyavikĩĩie na kũkĩla. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, tũendee na kũtambany'a ĩmwe, na ethĩwa wĩ na ũndũ ũkwenda ũkũlya kana ũkwenda kũandĩka nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ kana nthĩnĩ wa studio sitũ, wĩtũma nthĩnĩ wa namba yitũ ya studio, ĩla nĩ 23915, 23915, kana ũtũatĩĩe nthĩnĩ wa Facebook, ĩla nĩ Mũtongoi TV, na nthĩnĩ wa Twitter, ĩla nĩ Mũtongoi TV Kenya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, tũatĩĩe mĩtandaonĩ ĩsu, na nĩtũkũvikĩa kwĩtha tĩkwatĩanĩa na kũmanya maũndũ ala tĩendee na ũkũete na andũ ala tũkũete nthĩnĩ wa kĩlungu kya inengo, vala mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩ na Sweet Maggie. Na ĩndĩ ĩsyĩtwa ya Sweet Maggie, nĩneethĩa yooka. Yookangie ata kuma Margaret Mwikali to Sweet Maggie? Ĩsyĩtwa yĩu nĩnĩneenengie. Ata? Nũndũ nĩnĩsĩ kabisa kana Ngai nĩwambũmbie eyumĩtye. Ĩĩ, na ĩw'o ti ũvũngũ. Yĩu nĩ kĩu nĩnĩsĩ na nĩnĩtũngĩaa Ngai mũvea. Na nũndũ nĩnamanyie Ngai nĩwambũmbie eyumĩtye, ĩsyĩtwa yĩu vai mũndũ waanenga, ninyie neenengie. Ĩĩ. Naona labda ta yumanie na your first born. Ninyie neenengie. Ĩĩ. Na nĩkwaĩle. Asante. Na ĩndĩ atyo nthĩnĩ wa ũsũngi, nĩ kyathi kĩva wathi, kana nĩ wathi wĩva wasũnga, ũkew'a kweli wathi ũsu nĩnasũnga? Nĩneew'a na ũsũnga na ũnenga aki. Mbathi nĩ mbingĩ ila tũsũngaa, na kana nasya ila nĩsũngaa. Nyie kĩla nĩthaa nĩsĩ, bora wathi ũsu nĩ mũkũne nesa. Ũkethĩwa na mũndũ ũtokĩla ailyĩ vaya, no ũkwĩka ngũu na mũtwe, nyie nĩthaa nĩ sawa. Ndi wathi ndasũnga. Kweli. Na ĩndĩ ĩla nĩkwatĩĩe nthĩnĩ wa mĩtandao yaku nĩnonaa Sweet Maggie nĩwendete wathi, na mĩtuo yonthe ya mbathi, wathi kũla kwĩ bongo wĩthĩa Maggie nũkũsũnga, wathi kũla kwĩ worship wĩthĩa nũkũsũnga, twalika vaa mbenganĩ wĩthĩa nũkũsũnga. Nĩ mĩkũnĩle yĩva ya wathi wĩ vata nayo vyũ? Okay, nyie tene wakwa naĩ wa bongo. Lakini nũndũ wa ũlikana na andũ ma mũsyĩ, ala yu nĩ Mwakamba, nakakwenda mbathi sya Kĩkamba. Ĩndĩ tene wakwa, nyie nasũngaa bongo. Ona twathi syathĩnĩ, ona kala twaendaa syathĩnĩ namo mena ũkũsĩ, kana twathi syathĩnĩ saa sya mũndũ etie wathi ũla ũkwenda. Nyie mayĩtya mbathi ii sya Kĩkamba, nyie neethaa nĩilyĩ vaya nthĩ. Na ũyĩsa kwĩw'a chairlady witũ asya, "Maggie wĩkĩwa wathi wĩva?" Akĩa DJ, "Ĩkĩa Maggie ila mbathi syake." Nyie nasũngaa bongo tene. Lakini with time, nũndũ wa ũlikana namo, kũmanyĩa ũndũ meĩkaa, navĩndũka. Yu mbathi sya Kĩkamba mũno mũno benga, nyie nĩnĩsyendete. Twasyoka gospelinĩ, bora gospel ĩsu nĩ ya ũsũnga, nyie nĩthaa nĩ katĩ. Ĩĩ. Na ĩndĩ, o kando vanini, nthĩnĩ wa eĩtu maku atatũ, ve ũmwe wosete mũtuo waku wa kũtanĩthya andũ? Eĩtu makwa me atatũ nĩ ta matutĩtye ĩthe. Ĩndĩ ũũ mũkũũ nĩwendete ũsũnga o mũno. Lakini kũla kũsũnga andũnĩ ndesĩ. Ewia. Lakini tũkalika vaa nĩ nake twelĩ, ndi kĩndũ ĩmũtavya. Aĩlĩtwe ũsũnga ngekala nthĩ mũsyaĩĩsye. Lakini kumĩla methonĩ ma andũ, kau ndesĩ. Na ĩndĩ o kwĩ ĩvinda akaumĩla. Atũkwatye ũu. Kwĩ ĩvinda akaumĩla. Ĩĩ. Ĩndĩ aa angĩ, Ũsu ti wĩa, ti kĩwanza kyoo. Aiye, aiye. Ũsu ti wĩa woo, mayĩthaa makwetye, ĩndĩ mo mayĩthaa na thĩna, ndisũnga. Aiye. Na ĩndĩ vau nĩvo nĩũkĩte. Ĩthe ya syana mbee, eko. Nĩsĩ ti aũme aingĩ matonya ũnenga kĩveti mwanya, ũkethĩa kĩveti kĩĩ nĩ kyanake, Kĩveti kĩĩ nĩkĩsũvĩĩte, na akakĩnenga mwanya ũkethĩa nĩkĩũtanĩthya andũ. Mũũme waku kana ĩthe ya syana syaku, ũndũ ũũ awosaa ata? Mũsee wakwa ndĩsĩ ndonya ũmwĩta ata. Ndeto ndonya ũtũmĩa term yĩva nĩmũelesye. Na ala andũ mombĩtwe matũlĩte. Nde maũndũ maingĩ. Ethaa atũlĩte. Na nũla mũndũ maybe ũtendaa kwĩkwa ũndũ, athi kĩnyume nũndũ enda. Ndyambĩĩa, aĩ na tũthoni. Ũkethĩa maybe yu ketha twĩsũngĩa vaa. Ndenda ũkĩla mũsyĩ. Ndenda ĩkala vaa, ethi ũngama vaa, ĩngĩ itinĩ ethukĩĩsye andũ maumaalĩte, maendete maĩtye ata. Na twaendee ũu, twaendee ũu esa ũlikana. Weethĩa nde na thĩna. So, we ndethaa na thĩna nakwa ndisũngaa. Now'o nĩwakĩtĩkĩlile. Kabisa. Na the same way, na asyai makwa, na asyai make. Nyie ndyasya kana mũsyĩ witũ ve mũndũ wĩthaa na thĩna nakwa ndisũnga. Aisha. Na kũla ũtenda ũtũmĩa ila ndawa, ila mbathi sya ũla mwini, vai mũndũ wĩthaa kĩnyume. Ũkailĩ ndevo. Na ĩndĩ nĩ mũvea, mbĩtĩkĩlye nĩmũtũngĩe mũvea nũndũ wa kũkwata kw'oko na kũsupport kĩla wĩ nakyo. Nũndũ ũsu nĩ mũthĩnzĩo ũmũnengete. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, mbĩtĩkĩlyei tũkwate ũtandĩthya vanini. Na ĩndĩ tũnamba ũkwata ũtandĩthya, nĩtũũkwata wathi ũmwe wa producer Bisengo, ũla wĩtawa Aka Maitũ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya wĩ mũsyĩ ndikwĩa, aka maitũ ma Ũkamba nĩ aka anake, aka aseo, aka Ngai ũmanengete mĩthĩnzĩo mingĩ na maũndũ maseo. Na ĩndĩ Sweet Maggie nũkwĩtha aitũsũngĩa wathi ũsu wa Aka Maitũ. Akamba nĩtwendete mũno kwĩkĩa ngũa sya kĩthuma, kũseũvya syĩndũ sitũ na kĩthuma. Yu wambĩĩa ũnyw'a mĩtĩ, ndũkanyw'e ndawa. Na ũkili wa itava kana, ũkethĩa kana, kaitũka myei 6, kayuma. Aya, kesa uma, kaikw'a. Yu nĩw'o masũanĩaa maende maka seek for that reason. Nĩ kyaũ kĩtumi? Na ĩndĩ, aitwa mũndũ ayũka, aithambya mũsyĩ. Nĩkyo kĩtawa kĩthangona, aithambya mũsyĩ ũsu. Na syĩndũ ila ũthamba syasyo tisyo ngũmũtavya, ndiũmũtavya mwasyenda. Kĩĩ kĩtawa kĩkuu. Wew'a nathingitha ngyũu, no wasye nĩ kũthingithanga na nĩ kĩseo. Ĩĩ, o na wasisya, nĩkĩtũmĩkaa kwa nzĩa mbingĩ. Akamba maitũ nĩmendete kũtũmĩa ikuu mũno. Syatũmĩkaa na nzĩa mbingĩ, nĩwethĩaa kĩkuu nĩkĩtũmĩkaa kwĩkĩa nzovi, kĩkatũmĩka kwĩkĩa yĩia, kĩkatũmĩka kwĩkĩa lĩu. Hakuna cha nilikuwa praise team. Talanguanga Bible ya Boston. Bwana atanibariki kwa kadri ya utajiri wake. Asante kwa pendo, chakula na cha kulalia, wewe ni upendo. Na Silas wamekubalia. Tukikosea, tufinyane, tukipotea, turekebishe. Wema wako na fadhili zinifuate mimi. Umefanya maajabu, yeah. Maajabu, yeah. Niseme leo. Me wake up every morning with a grateful heart. Yeah, man. Me count me blessings one by one. One by one, one by one. Every day you bless me. Party kumefika hadi kumechacha. Pombe usipime, si tushamanga. Leta Coke, jaba tuanze kuchana. Hizo ndizo vitu tuliwacha. Raila Odinga tũmũkwatĩte kw'oko myaka 10 kũthi kwĩ Akamba, na akĩa mũtongoi witũ Kalonzo wa Musyoka kana nũkũbwekabweka. Kũbwekabweka, ĩla mwĩsĩ ndeto ya Kĩkamba, nĩ kũkũmakũma ta ngitĩ, na ũkĩa mũndũ nũkũkũma, kĩthĩaa kĩ kĩvũthya kĩnene mũno. Twĩ vala mbaĩ yosaa ũsumbĩ, lakini tũkaveny'a naĩ nĩ kwasya tũkalea ũkwata ũsumbĩ ũsu. Kalonzo witũ wa Musyoka ĩvinda yĩĩ nũkũthi kũũngama ethĩwe e mũsumbĩ wa Kenya ũndũ wongamie ĩvinda ya Kibaki. Mũtũi nũmbĩtĩsya, simũ ĩĩ yaku nĩyosa nĩke ata? Ningĩ nĩyosa ĩ, nĩkũĩve yakĩ? Kethĩwe mũsinga wa ũla noosie kwa Mũlemba, ndinesa kũĩva. Sukuma ii nĩnoosie vaa kwa mĩtango, ndĩĩvĩte. Yu nĩyosa ĩ, na vayĩkwata. Ĩĩ, ko nĩsa kwosa, ngakũĩva kolona yathela. Kwata Skiza tune ya Deni na Corona, tũma SMS ũandĩkĩte Skiza na yatĩĩwe nĩ namba 5600238 na ũitũma kwa 811. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ĩna ũthokya ĩngĩ, twendee na kũmanya inengo syake Sweet Maggie. Nĩkwata kana nĩwavikĩie na kwĩyonea na metho kĩnengo kyake kya ũsũngi. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, tũtambany'e ĩmwe nginya mwĩso wa kĩlungu kitũ kya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Na ĩndĩ Maggie, kĩnengo kya kũtwaĩĩsya syathĩ kana kũ MC syathĩ, wookie ĩtina wa weemanya kana no ũsũnge, kana wookie mbeange wa kwĩmanya kana no ũsũnge? Twasye nĩ ta syookie ĩmwe, nũndũ syonthe syalikanile na syathĩ. Ĩĩ. Na ndyĩsa ũtw'ĩka no nĩ MC kyathĩ kuma mwanzĩsyo nginya kĩkathela. Nakwataa ĩla part twĩtaa ya cake. Ĩĩ. So andũ mambĩsĩ ta matron wa cake. Ĩĩ. Ũkethĩa ve MC main wa kyathĩ. Lakini twavika saa sya cake, ũinewa. Ndinewa. Ĩĩ. Ndyoselela vu kwa cake. Ĩĩ. So, ũu nĩw'o yu nookie wesa kwĩthĩa yu twambĩĩsye na ĩla confidence ya kwĩsa ũtw'ĩka no ũũngame mbee wa andũ, either ũũngame o mana ũtaĩka ũndũ. Hello, yu kũũngama mbee wa andũ nanzĩsye na kũtw'ĩka matron wa keki. Nĩvo yu with time nambĩĩa na kũgrow pole pole, wethĩa yu no nĩkwate kyathĩ kuma mwanzĩsyo nginya mwisho. Ĩĩ. Na kyathĩ kyaku kya mbee kya ũkũna ta MC nũlilikene kyaĩ va na kyaĩ kya kyaũ? Nĩ tene ndesikie. Kyaĩ mũsyĩ. Kyaĩ ngalĩ sya kwitũ. Lakini yu ndesikie ta Sweet Maggie. O nĩkĩtiwe ũthiũ kyathĩnĩ, nĩkwĩtha mũndũ ũsu nũmbĩtie kyathĩnĩ ngakwatĩĩe. Lakini ndyasya kana kyaĩ, yani kyaĩ kĩkwatĩĩu. Nũndũ naĩ ũla mũndũ, ĩĩ, o nĩendee na kwĩvundĩsya maũndũ. Ĩĩ. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa ũtwaĩĩsya wa syathĩ, ve syathĩ ũleaa na ve ila wĩtĩkĩlaa, na ũsyaasya kyaũ ũyosa kyathĩ kana mũndũ ayĩka booking, ĩla ĩtawa booking ya kyathĩ akwĩa, "Maggie, matukũ mana nĩenda ũka ũngwatĩĩe kyathĩ kyakwa." Nĩ kyaũ ũsyaasya nĩ kenda wĩe mũndũ nĩ sawa ngooka? Okay, syathĩ nĩ mĩthemba mingĩ. Twanzĩsye na sya kũsyawa, sya ila maharusi, sya mathiko, isu no syathĩ. Nyie syathĩ syonthe nĩngwataa. Ateo, ndikwataa kyathĩ kya mathiko. Nyie nĩ ũla mũndũ nĩkaa kwĩana nũndũ ailyĩ. Na nyie ũw'o wakwa ndyĩsene na syathĩ sya kũĩa. Nũndũ naĩle ũthi mathikonĩ nĩ MC, ngambĩĩsya kũĩa. Ĩĩ, nganzĩsya kũĩa. Nũndũ yu naĩle kwĩka ũndũ kũĩkwa. Na yu ninyie MC, kĩu kĩyasaany'a. So nyie syathĩ syonthe nĩngwataa. Ateo kyathĩ kya mathiko, kĩu nĩkyo ndasya kana no nĩkwate. Ĩĩ. Kũu nĩ kwasya kana ũkai kyathĩnĩ ũkethĩa andũ maboekete nĩwaboeka. Aye, kĩu nĩ kĩndũ tofauti sana. Nyie so long as number one, nyie nĩ believe ya kyathĩ. Ti su na ũtavya, kĩna wathi. Mwaĩlĩte ũchangamũka ona mwĩboekete. Mwaĩlĩte ũkĩvika vu ngethĩa kĩboekete. Na ndimantha ways on how kĩtonya ũchangamũka. Tũichangamũsya kyathĩ kyu kĩyĩkala kabisa kĩ kya ũtanu. Ĩĩ. Wow, na nthĩnĩ wa syathĩ ila wĩthĩĩtwe ũikũna, nĩ kyaũ kĩtumaa syathĩ ila ũkũnĩte syĩtha syĩ laisi? Na mwĩso wa mũthenya ũkasya, "Nĩnamina kyathĩ kĩu," na mwene kyathĩ akatiwa e mũtanu, naku ũkathi wĩ mũtanu, na ala meũkĩte kyathĩnĩ makathi me atanu. Nĩ kyaũ wĩkaa kĩkatuma kyathĩ kĩtha kĩna thayũ, kĩ lively? Nĩkaa ũu ĩ, twathi kyathĩnĩ yu. Nĩendaa o ngasisya ũndũ kyathĩ kĩilye. Ve o kyathĩ tũvikaa au, tũkasisya tũkona kĩmwe nĩ kĩw'ũ ya kũvoyea. Lakini wĩsa kwĩthĩa nũndũ kyathĩ kĩĩ nĩkyavika, no nginya tũmanthe ũndũ kyathĩ kĩĩ tũtonya ũkyũkĩlya. So, number one, tũyamba ũtuma ndũũ na the whole crowd. Twamba ũtuma ndũũ na the whole crowd, nĩ kana yu twona ũndũ tũũlikana namo, nĩ kana twaĩlye kyathĩ. So the main thing vaa yu nĩ kwamba ũlikana na ĩ crowd ĩla yĩ vu kyathĩnĩ. Tũ blend namo nesa, nĩ kana nakyo ĩ kyathĩ tũkũne ta twĩ kĩndũ kĩmwe. Ĩĩ. Nthĩnĩ wa ũkũni wa kyathĩ, wathi kyathĩnĩ ũkona andũ aa ti ta meũmbĩtĩkĩla nũndũ nĩ mũndũ mũka. Kana nthĩnĩ wa field ĩsu ya kũtwaĩĩsya syathĩ, nĩwonete aka maĩtĩkĩlwa kũ MC syathĩ ũndũ aũme meetĩkĩlilwe tene? Nũndũ nĩsĩ MC aingĩ ma aka nĩ ũmantha Ũkamba mũima ũkethĩa ona maivika 10. W'o MC wa aka nĩtwona nzĩ isu recently, ũitwĩe wĩ vovo. Lakini ndyasya kana ve kyathĩ naathi, ngaleelwa nĩ kwĩtha nĩ mũndũ mũka ũũngye mbee woo. Na nengĩ ve o nzĩa ũtũmĩaa, ũkesa kwĩthĩa onetha ve aũme me o vuku, nĩmeũkũlea, ambao ma recognize. Nĩ kana mamanye onaku nĩwamanenga o ndaĩa me o vu kyathĩnĩ, ũma recognize, ũmoneke kana mo nĩmo mũtwe. Nĩ kana ũĩse kwĩthĩwa na maikwĩa yu nĩu twaĩse kyathĩ, ndwĩ na thĩna namo. Ĩndĩ ndyaai vandũ kyathĩnĩ, ngona andũ me na thĩna wa nĩ mũndũ mũka ũũngye mbee witũ. Nĩmetĩkĩlĩte. Nĩmetĩkĩlĩte. Na ĩndĩ tithi ngalĩkonĩ ya kĩnengo kĩngĩ kyaku kya wanake. Na mbee wĩ mwanake. Asante. Wĩ mwanake. Asante. Na ĩndĩ, nĩ wosaa ata mũtuo ũũ wa aũme, nũndũ nĩsĩ ve, oneka aũme ona ve aka masyaa, "Makeup is not my thing. Makeup, nyie na makeup nĩ ta nzĩa na nĩ ta ĩtu na nthĩ." Andũ asu ũmosaa ata kana ũtonya ũmea ata? Nũndũ nĩsĩ matukũ aa, o ũndũ asu maleaa, 95% ya aka mekumaalũka mateyanakavĩtye, kana mateĩkĩte makeup. Kĩla nĩ kĩndũ kĩseo. Andũ aa meũleana na makeup ũtonya kũmea ata? Andũ aa meũleana na makeup, maybe tũimalasimĩthya, nũndũ ũsu nĩw'o wendi woo. Nyie kĩla ndonya ũmatavya nĩ kana metĩkĩle mũndũ avw'aa ũndũ ũilyĩ. Ketha ũũ nĩ wa makeup, mwose na makeup syake, mwĩtĩkĩla ailyĩ ũu. Na ketha ũngĩ ti wa makeup, mwose ate na makeup syake. So, ketha taste yaku yĩthaa kwa mũndũ ũte na makeup, ĩkala ona ũsu ũte na makeup. No ya wĩ na makeup, ndũkethe na thĩna wake. Nũndũ nake ũsu nĩ wendi wake. Anengĩ vai makeup mũndũ wendaa akethĩa yũmbĩtwe vandũ. Nĩ ngusunĩ ũkalika. Ũkatũmĩa mbesa ũkamĩkwata. So, nũndũ mũndũ ũsu no ũng'ang'anie alika ngusunĩ akwata o mbesa aũa makeup yake. Mũnenge o ndaĩa nayo. Yeah. Nthĩnĩ ya kwanakavya aka, nĩnĩsĩ wanakavĩtye ingĩ. Nĩ kenda mũndũ mũka anakave wĩthĩe makeup yake nĩlikanĩte na ũndũ ũilyĩ yu. Nĩ kyaũ kĩla ũsyaasya? Kana nĩ syĩndũ syĩva sya lasima itakosa nthĩnĩ wa kit ya makeup kana syĩndũ ila syanakavasya aka? Kĩndũ kya mbee kĩtakosa mũno mũno nĩ kĩndũ twĩtaa concealer, na kĩngĩ twĩtaa foundation. Na no nginya isu syonthe syendany'e na colour ya mũndũ ũya nĩ kana iblend vamwe nake. So, nĩdipendeaa na ũthyũ wa mũndũ ũndũ ũvw'aa. Kwĩ andũ me ũthyũ rough. Ũthyũ rough no nginya ũkatũmĩa kĩu tweta concealer kya mbee. Nĩ kana ũsyoke wilĩĩle nini, foundation, nĩ kana wilĩĩle ĩla twĩtaa powder. Then wĩthĩaa kwĩ andũ naturally me ũthyũ woo wĩ o soft. Ona ve vata wa ũtũmĩa concealer, ũtũmĩaa o ka foundation o kanini, nĩ kana ũsyoke wilĩĩle nini, powder. Yeah. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa industry kana kĩwanza kĩĩ kya maũtanu, nũndũ nĩwetwa ũkwete kyonthe, ũkwete ngalĩko ya wathi, wakwata ngalĩko ya kũtwaĩĩsya syathĩ, wakwata ngalĩko ya wanake. Wĩsyaanĩsya oyu na myaka yaku ĩtina, ĩla ũtaĩ ũnamanya Maggie no nĩseũvye silingi ũngĩ vaa kando, mbali na ũndũ ũla nĩĩkaa. Ũtonya kũkĩnenga, ũkũtonya ũnenga percentage yĩana ata wĩsyaanĩsya na matukũ maku ĩtina? Nĩtwĩanĩte ta nthĩ na ta Ũkamba, nĩtwĩanĩte ngalĩkonĩ ya maũtanu compared na myaka ĩla yĩ ĩtina? Twĩanĩte mũno, o mũno. Na maũtanu asu, ngalĩko ĩsu ya maũtanunĩ asu, nĩyũkĩlĩtye andũ aingĩ o mũno. So, no nasye yuyu twĩ na vuvu ĩtinanĩ, ve na kĩvathũkany'o kĩnene. So, tũendee nesa. Na nengĩ tũkaendee ũu na maũndũ angĩ o maseo mayumĩla, wĩsa kwĩthĩa andũ nĩmakwata o kĩndũ. Kweli. Ĩĩ. Wow. Na nthĩnĩ wa ũndũ ũla wĩkaa, nũndũ nĩsĩ syathĩ sana sana syũkaa weekend, kana o yĩa wĩoo after wĩa. Na ve andũ aingĩ wĩthĩaa ĩthĩa masisya mũndũ, mũno mũno andũ aa me nthĩnĩ kwa mĩtandao ya mĩkũmũkanĩlye, wĩthĩaa meona mũndũ ũũ ti ta wa high school, mũndũ ũũ ta ve ũndũ ũngĩ wĩkaa. Kwa ndaĩa, nũtonya kũthuthya mũndũ mũka kana mũsyaĩĩsya wĩ mũsyĩ ũla wĩ na kĩnengo, kana wĩ o vandũ vangĩ ũkũthũkũma na e na kĩnengo, atonya kũivulany'a ata ũkethĩa nĩsyamũetee mĩkate, eka mũkate, mĩkate mesanĩ yake? Ndonya kwĩa mũsyaĩĩsya kana ũndũ w'onthe ũvindĩĩasya ũkwona ũndũ ũsu no ũkũkĩlye, kana ũkeka ũndũ ũũ no ũsonge, ndũkaaĩthe na wia ũiwĩka, na ndũkaaĩthe na ĩla mesilya ma nĩĩka nĩvalũke. Kĩndũ kya mbee ũyĩka ũndũ w'onthe, ti lasima wĩke ũfaulu. No wĩke ũkavalũka, kana ũkeka ũkafaulu. Lakini kya muhimu nĩ kũtata. Kũtata nĩkw'o kumanaa na kwĩsa ũsonga. So mũndũ w'onthe wĩ na ũndũ maybe wĩ nthĩnĩ wake nũvindĩĩasya kũwĩka, ndũkaeke ũndũ ũsu ũkome. Ũnenge mwanya. Na ũisisya ũndũ, na ti kũmaanisha wakwata ũndũ ũmwe ũkwate ũsu. Ũkethwa ũkwata ũndũ ũngĩ na ũikwatĩanĩsya, noĩsa kwĩthĩa maũndũ aa onthe no ũkũne ĩmwe. Ndikwona ve na thĩna. Ĩĩ. Ĩndĩ kwa ndaĩa, nĩnĩsĩ ndwĩ vata nou, lakini kwa ndaĩa nũtonya ũtavya mũsyaĩĩsya mbali na kũtanĩthya andũ wĩkaa ata? Nũndekea. Aya, vai na thĩna. Eka ũtee wa kũsũnga, o kwanakavya andũ ũu waweta. Nĩ kũaa maeo. Kwa ũkuvĩ nĩ deal ya na maeo. Nĩ ndakĩtalĩ wa maeo. Kuma kũkũa, kusũsya, kũmatũngĩĩa mũnuka, kũmatũnga laini, kũthambya maeo, maũndũ onthe me kuhusu maeo, nĩkaa. Na nengĩ nũndũ wa ngũlyo ũndũ ũsu no nĩsonga nje. Nĩ kĩliniki kyakwa kĩ Ilovi, vandũ vetawa Pangani. Pangani nĩsyaanĩtye na Pangani Police Station. Na nengĩ no nasye nĩ clients syakwa syĩ all over. All over Kenya, no nasye even all over the world. Nũndũ nĩ ma clients makwa maumaa nthĩ sya nza, o makoka. So, nĩ deal ya na maeo. All about dental. Vau nĩvo nĩsaa. Nĩvo nĩtwĩe nĩsaa ndũkĩte kwanzĩsya kũya na maũndũ angĩ. Ala nĩmo twĩtaa part time. Ĩĩ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩkwate nĩwavikĩa na ũmanya mbali na ũndũ ũla wĩkaa, no ũseũvye silingi ũngĩ kando na kĩnengo kyaku kana wĩa ũla ũthũkũmaa. Na mũsyaĩĩsya wĩ vu mũsyĩ, ndũkende kũthũkũma wĩa ũmwe, nũndũ wathũkũma wĩa ũmwe, ndwaĩma kwĩsa kwasya uchumi nĩ mũthũku. Kwatanĩsya maũndũ ala ũkwona ũtonya ũkwatanĩsya kũete kĩmũtũ na kũseũvya ũnĩ waku. Na ĩndĩ Sweet Maggie ũkwatĩkanaa va? Nĩ kwatĩ watwathĩa clinic kyaku vala kĩ, but maũndũ ma ũtanu mũndũ ũkwenda aũkwata va kana akwatĩĩa va? Asante nũndũ wa mwanya ũsu. Twalika kũya mitandaoni, woka Facebook, nũũmbĩthĩa ta Sweet Maggie Mwikali. Ne Sweet Maggie nĩmĩandĩkaa SIWT, SIT, SWIT. Sweet, alafu Maggie o ĩla ya kawaida na Mwikali. Twathi YouTube, nũũmbĩthĩa ta Sweet Maggie peke yake bila Margaret. Twathi Instagram, nũũmbĩthĩa ta Sweet Maggie peke yake. Twathi vangĩ va? Twathi Twitter ndiyo. Ndi Twitter. Nĩ stress mbingĩ nditonya nasyo nĩ kwanzĩsya kũĩa nĩ weka. Aya, wenda ũngwatya nambanĩ ya simũ, lakini ĩno nĩnengae only ala me serious, serious business. Nĩ 0724 139 938. 0724 139 938. Ĩsu nĩ ala me serious, mena serious businesses. Ti kwanzĩsya ũngũlasya ati sijui, ũla mwandĩko wa ksaksa. Aiye, asu maitandĩkĩa message. Isu ndikwenda. Aya, woka wenda ũvya kliniki kitũ, tũkĩtaa Pangani Dental Care Clinic. Nĩkwatya ũmandĩte nzĩanĩ isu syonthe ndũmbaĩwa. Ndũmbaĩwa. Ĩĩ. Na ĩngĩ ũkaĩwa vyũ, no ũkũne simũ, Mũtongoi TV, no wathĩwe. Ĩĩ, asante. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, nĩenda tũkwate wathi ũngĩ ũmwe, ũla Sweet Maggie ũkwĩtha ĩtũminĩa kĩlungu kitũ nakyo kya inengo. Na nĩkwatya wavikĩa na ũmanya inengo syake Sweet Maggie, na ĩndĩ nĩ ũthuthya wĩ vau mũsyĩ. Kĩnengo kyaku vikĩĩa na ũkĩũkĩlya na ũkĩĩmĩa, kĩkavikĩe kwĩtha kĩ kya vata kwaku, kwa nzyawa syaku, na kwa ũnĩ waku. Kĩlungu atewa nĩ Veronica Syombua na mweni witũ Sweet Maggie. Na ĩndĩ mbĩtĩkĩlye tũkwate wathi ũsu, na ĩndĩ tũkwĩtha tũiminũkĩlya kĩlungu kitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ.